Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Yettude Allah buy, ɓayda ɓalli ɗin no hisi, kono ɓerɗe ɗen hisa, kadi awra anndi ɗum fof ko e musidal ngal. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on ɓeydu wallude en. Amin ya Rabbi. Ko sali ko tooli. Eyo, jarama. Ay non, ko jooni hewtuɗon, hay on fowtaaki kono. La, ella la, ella la, baasi o ala, baasi ala, ko en gooto, inchallah. Awa, gasi, inchallah. Jooni aray, ay men, jooni taw micro on ɗon jooni, inchallah. Jarama, albarka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المستمعون والمستمعات لهذه الإذاعة المباركة، إذاعة سبيل النجاح، سبيل الفلاح. أسأل الله أن يجعلنا من أهل الفلاح ومن أهل النجاح. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم في كل مكان أنتم فيه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, waɗɗo en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, moƴƴori e meɗen neemaaji ɗi limugol anndataa no foti. Neema ɓurɗo mawnude on, ko Alla neeminta jiyaaɗo makko on, ko waɗugol mo julɗo feewuɗo, huloowo Alla. En yetti Alla. Yen qirro ko kanko woni Alla gooto reweteeɗo, tawa si on tigi rewii o naftoray, si o rewaali o yi'ay lorra mum. Hiɗen seedano Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o giɗo meɗen, o nulaaɗo e meɗen. Yo Alla arsuken tefoore makko nden. Yen seedo ko o nulaaɗo Alla, ko o suɓaaɗo suutaa, neliraa giggol e hoolaare. Hiɗen seedo o yottinno, o laaɓuɗo reedu, o laaɓanii mofte makko ɗen, o rerɗinii ɓe, o rentinii ɓe. Yo Alla juula e makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen, juula e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Alla taw hara ko kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Haray ado mi jonnutugol musiɓɓe heɗitiiɓe micro on, taw mi jarnii onon wonɓe e gollude e o radio ɗo on fof mooɗon, mo bee ko woni e waɗde kon, e ka woni e waɗde ɗum. Woni ko wonɗo e yangurande radio on jawdi, woni ko ganndal makko ngal, woni ko tam makko on, woni ko appareil ji makko ɗin. On fof on jarnaama, on weltanaama, on du'anaama. Torike Alla, ɓay ko kanko wonɗon e waɗirde sabu muuɗum, yo o yoɓu on haa weltoɗon, o yoɓa en en fof aljanna ɓurɗo toowude. Tori Alla karamokooɓe yewtooɓe ɓen e o radio ɗo, e radiooji goɗɗi goo, yo Alla hawrindin ɓe e konnguɗi ɗi o yiɗi yo ɓe wowlu, ɗi o yarlanii ɓe kadi, hara kadi ko wowliraa kon ko sabu makko. Yo Alla arsuke heɗiiɓe ɓen kadi faamugol ko yewtaa kon, o arsika ɓe kadi gollitirgol ngol. Haray si ɗum feƴƴii, mi ardina ɗo ko raɓɓiɗi maapundeeji ko wonduɗen kon hannde ka social meɗen. Anndeeji no woodi, maapundeeji no woodi, e cenɗe buy, kono ɗe fof ɗe yewtataako ɗo. Ko mi yewtata ɗo ko raɓɓiɗi, ko fii ka galleeji meɗen, fii njombere nden. Jiwɓe no woodi bus fewndiiɓe njombegol, fewndiiɓe resegol, kono buy e maɓɓe heɓaali dewle. Sukaaɓe buy no woodi fewndiiɓe resugol, kono ɓe heɓaali dewle. Honno woni ɗin sabuuji? Sabuuji ɗin no ɗuuɗi. Goɗɗi goo ko yiltagol e kalkilji ɓiɗɗo Aadama on. Neɗɗo on, ko o anndi ko ko feƴƴi kon e ko o fewndi fewndo ɗon kon, kono ko arata yeeso kon o anndaa. Woɓɓe no waɗde kalkilji, "A, si mi njombi, tawi mi heɓaali suudu, haray kara mi heɓirta suudu. Si mi njombi, mi gaynaali jannde an nden, haray moƴƴaali. Si mi njombi, mi yahaali leyɗe Porto, haray moƴƴaali. Si mi njombi, mi heɓaali terenhu, mi heɓaali boutique, mi heɓaali ɗum ɗo, mi heɓaali ɗum ɗa, haray min e ɓeyngu an, e si men heɓoyi ɓiɓɓe, haray ko ka tilfere men fokkiti." Woɓɓe ko ɗum ɗon woni e kalkilde, ɗum ɗon haɗa ɓe njombegol law, maa njombugol law. Tentinii ka fii jannde, haa mi gayna janngude. Min mi jommbataake haa tuma mi gayni janngude. Ɗun ɗoo ko e ellaaji goo wonɗi e sakkaade yimɓe ɓen jommbegol maa jommbugol. Woodi jiwɓe goo ko haɗi ɓe jommbee, fayda ko mawɓe maɓɓe ɓen woni fewtanaali. Kala arɗo hiɓe joganii mo ella. Imma ko wi'ugol, "Ah, ɓe ka woniri ɗon ton no woɗɗi. Ɓe ko Telimile jeyaa, enen ko en ko Labe, maa enen ko Maamu, maa ko ɗoo no woɗɗi. Maa enen e ɓen naa en gorol gootol." Ɗin ellaaji maa ndaara e moyenji ɗin, kala arɗo tawi moyen on yaajaa, ɓe e kala ɗon, hay si jiwo on hino faala. Woɓɓe ko kalirta jiwo mun on, faalataake yimɓe jogitiiɓe diina ɓen, yimɓe jogitiiɓe sunna ɓen, yimɓe janngooɓe ɓen, faalataake yo ɓen ɗon jommban ɓe. Ɗin ellaaji no woodi. Ɗun ɗoo no foti e ɲawndeede haa ndikka. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko maakani en kon, e wonande jogiiɓe jiwɓe fewndiiɓe jommbegol. Nelaaɗo maaki, "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuuhu, wa in lam taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid," aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Si arii ƴamugol ka mooɗon gorko mo weltorɗon diina mun e jikku muuɗum, ay diina e jikku, ɓe wi'i, "Al atfu yaqtadi al mughayara." Si innaama huunde kaari e huunde kaari hollinaa guutum, no woodi ka serti. Woɓɓe Alla arsiki ɗum diina selluka e jikku moƴƴo. Woɓɓe maraa diina, maraa jikku moƴƴo. Woɓɓe no mari jikku moƴƴo, kono alaa diina selluka. Woɓɓe no mari diina selluka, kono ka jikku, jikku on moƴƴaa. O maaki, si tawii arii ƴamugol ka mooɗon, ɓe hooli ɗon jikku muuɗum e diina muuɗum, okkee. So on waɗaali ɗum, ko bone no gasa aroyta ɓaawo ɗon, hara ko yaajuɗo kadi. Ko neeɓaali ɗoo, jiwo sagata yalti fii makko, mawɓe ɓen salii okkitirde mo, ɓay on ɗon suka ko jogitiiɗo diina, no gasa no woodi ka ɓe luutondiri e faamu telen ka diina. Ɓe wi'i kamɓe ɓe okkataa wahaabiyankoojo. Yewta haa tulti lutti, jiwo on etii rewi reweteeɗe ɗen fow, dagiiɗe ɗen, mawɓe ɓen salii few. Ɗun ɗoo ko ella moolanaaɗo, sabu ko haanaa okkeede ko yimɓe diina ɓen, yimɓe jogiiɓe finde sellunde nden. Foti jiwo on suɓoo ko hombo wonata baaba ɓiɓɓe makko ɓen. Baaba ɓiɓɓe maa ɓen, ko hombo faalaɗaa yo wonu baaba ɓiɓɓe maa ɓen? Si tawii a suɓike, a ndaarii jawdi ndin tun, maa a ndaarii ŋari kin tun, maa a ndaarii darnde nden tun, no gasa baaba ɓiɓɓe maa ɓen wonoya mo juulataa, maa ko juula wonde acca wonde, maa o wona yaroowo, maa o wona dorogotooɗo, maa o wona jokkuɗo piiji bonɗi. En anndi gooki yaltintaa gooki e nder ngesa. Non tigi ko bonɗo, kara han o etto fita ɓiɓɓe makko ɓen bonu. Si tawii o juulataa, o yangataa ko fii yo ɓiɓɓe makko ɓen juulu. Haray ɗun yo on tigi eɓɓan ɗun law, ko hombo wonata baaba ɓiɓɓe maa ɓen. Ko wano non kadi suka on yo ndaaru ko hombo wonta neene ɓiɓɓe makko ɓen. Ko ɗun waɗi mawɗo aarabuujo goo tawi himo yewtude ɓiɓɓe makko ɓen moƴƴereeji ko o waɗani ɓe. O inni ɓe, "Wa awwalu ihsani ilaykum takhayyuri li tayyibatil a'raqi badin afafuha." O wi'i, "Moƴƴere nde mi atti on moƴƴaade e mum, moƴƴere nde mi atti on waɗande nden, ko mi atti moƴƴaade e mum kon, ko suɓanagol on neene jon dambe, rentiiɗo, hiwiiɗo, moƴƴo, mo on yennitirtaake fii muuɗum." On waawataa no waɗande ɗum hoore mum. Neɗɗo suɓantaako hoore mum neene. Ɗum non, gorko on yo suɓano ɓiɓɓe mum ɓen ko hombo wonta neene maɓɓe. Ɓay ko heewi kon, piiji ɗin ko artindiray ɗum, ko ronindiray ɗum, ko ɗowindiray ɗum. Nelaaɗo maaki, "Al irqu dassas." O wi'i, "Takhayyaru li nutafikum fa inna al irqa dassasu." Suɓee ka aawoton awdi mon ndin, sabu na tawi tawi on no suuɗii, kono yaltitoyay, wonde hara muutoyke si yaltitoya. Idan haray wattanen fondo yiɗugol ndii jawdi haa feƴƴita, haa feƴƴita, liɓay on tigi e ellaaji. Ɗum non hannde yimɓe men ɓen, enen musidal ngal, ɗum ɗoo, en jarriboraa ɗum ɗoo. En jarriboraa yiɗugol jawdi haa feƴƴita, tawa ka jawdi ndin naɓi en woo hiɗen wakkili. Ko ɗum waɗi ndii jawdi, ko yiɗugol ndii jawdi haa feƴƴita, ɗum no defude woɓɓe goo bonnugol dewle muuɗum. Imma sonnaajo on iwa e dewgal makko ngal few, fii honɗum? Wonaa fii moodi makko jokkaa diina, maa feewaa, ko fii yo sorto ɗon, o heɓa no o hettira hoore makko, o gera ko o faalaa, kono gasa ɗon o heɓay jawdi. Sabu yiɗugol ndii jawdi, ɗum no defude woɓɓe goo no deturnude, woɓɓe goo no fenude, woɓɓe goo no yoolaade, woɓɓe goo, woɓɓe goo. No anndaa jawdi, ko ko yamiraa yo ɗaɓɓe, ko ko moƴƴi, kono non fi huduudi shar'i, ko yo wonu embere ka shari'a on happi ɗon, hara on tigi o waɗaali jawdi ndin yeeso diina kan. Diina kan wonta yeeso, yiɗugol jawdi ndin non iwtira ɓaawo ɗon. Haray wonande jogiiɓe jiwɓe fewndiiɓe, wota ɓe kaggu jiwɓe maɓɓe ɓen ɗon, ɓe saloo ɓe okkitirde si tawii nanondirɗo e jiwo maɓɓe on, feppondirɗo e jiwo maɓɓe on, e telen ka diina e ka dambe, si tawii arii, haray ko yo ɓe newnu ɓe okka. Si naa ɗum, haray no hulɓinii oo zamanu men ɗoo, ko zamanu jarrabuyee moolanaaɗo. En torii Alla yo Allaahu dandu en ɗii jarrabuyeeji. O okkora en dewle moƴƴuɗe. Marɓe dewle ɓen kadi yo ɓe eto, ɓe tabita ka dewle. Ko waɗi, wonaa ko weli heɓude hannde. Haqqeeji ɗin no yeebeede, no bonneede moƴƴi non ka dewle ton. Ko hakkunde worɓe ɓen woo e sonnaaɓe ɓen woo. So a ndaarii, a taway nokkeeli goo, ko sonnaajo on woni alaa e jonnude gorko on haqqeeji mum. Kanko woni mettuɗo fii on. Kanko woni mo nanondirtaake on. Kanko woni poyliiɗo on. Gorko on tawa kono no ɗaɓɓirɗaa non, ko non o wayi. Kono tawa feewaa few, ɓay ko bee hara ko cenɗe ɗiɗi non. Nokkeeli goo, tawa ko aksu ɗum ɗon. Tawa sonnaajo on no moƴƴi, no ne'i, no feewi, no hula Alla, no wakkilii janngol, no heɗoo bayaanaaji. Kono gorko on feewaa, gorko on moƴƴaa, gorko on nunɗaa, gorko on yurmataake, gorko on dankaaki, hakkitande makko alaa, no jokki faale mum tun. Ɗum ɗoo, haray ko en wattan fondo, en torii Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu en jonnitooɓe jon haqqeeji ɗin haqqeeji muuɗum. Si tawii haqqeeji ɗin jonnitaaka, ko haldaa kon huuwaaka, binndi ɗin gollitiraaka, en jokkii faaleeji ɗin tun, wallaahi sakkitorde nden ko niise wonoyta, yo Allahu dandu en ɗum. Haray karamokooɓe ɓen no wakkili hiɓe yewtude beru ko ɓe mari feere kon. Alla no waɗde kadi woɓɓe goo no jaɓude. Kono fannin lowre nde yaltoyaali ko wi'etee ko yo wakkile fii remugol ngol, yo wakkile waajegol ngol, yo wakkile heɗegol ngol, yo wakkile janngegol ngol. En torii Allah subhanahu wa ta'ala yo Allahu tabitin en e hoore peewal, e feewal ɓen yo Allahu fewnu ɓe. Yo Allahu moƴƴin dewle men ɗen, waɗa en hulooɓe Allah, hulooɓe Allah ka ɓeynguureeji men ko muuɗum, waɗa en nunɗuɓe feewuɓe, wota Allah waɗu hara ko aduna on tun woni ko faalaɗen, hara en faalaaka laahara. Sabu na mo yi'i woɓɓe goo ko woni e waɗde kon, wallaahi, o taway ɓee ɗoo ko aduna tun ɓe faalaa. Laahara to, hay si ɓe inni ɓe faala laahara, a taway ko haala tun, kono ka haqiiqa, golle maɓɓe ɗen holla wonde ɓe faala laahara. Haray ko ɗoo mi woni e daraade, jonnite micro o musiɓɓe julɓe heɗitiiɓe ɓen, tawi hara no woodi ko ɓe lanndotoo, ɓe lanndo. Kono ado ɗum taw lanndal gootal no ari ɗoo, musiɗɗo men goo wonɗo France no lanndii, o inni mo heɓii mbuuɗi, mo faalaa darnugol suudu. Ndun suudu ndu o woni e darnude, wonaa ka o hoɗata, ko ko o luwina. Maanaa ko ɗaɓɓirɗum, ko suudu ɗaɓɓirndu mbuuɗi. Woɓɓe innii mo haray ɗin mbuuɗi ittantaake zakka. Woɓɓe innii ɗin mbuuɗi ɗon ɗi ittante zakka. Ko non kadi si o darnii ndun suudu, tawa ko wonaa ndu e luwineede. Jooni, yarli hitaande bee ko yo ar, o ndaara valeur suudu ndun, ko mbuuɗi jelu woni e mayru, o itta ɗun ɗon zakka. Kaa ko honno ittirta zakka jooni, ɗin mbuuɗi ɗi o naadi e nder ndun suudu ɗon, o darniri ndun suudu? Mi tangiri lanndal ngal ko non ngal wayi. Jooni si a heɓii mbuuɗi, ya faala darnugol suudu, maa hiɗa faala soodugol terrain, maa hiɗa faala hajjiroyde ɗi, maa hiɗa faala ƴamirde ɗi, hiɗa faala de consommude ɗi. Si tawii ɗi a jogike ɗi haa timmi hitaande, bii heɓuɗaa ɗi, maa bii ittanɗaa ɗi zakka, rowani, hitaande nden timmitii, jooni non ya faala gollitirgol ɗin ɗon, ɗo a ittana ɗi zakka taw haa laaɓa pos. Si ko suudu soodataa ɗi, si soodaa ɗi suudu ndun. Si ko darnirgol, si darniraa. Si ko hajjirgol, si hajjiraa. Si ko jombirgol, si jombiraa. Ɓay tun hitaande timmii e hoore majji, bii heɓuɗaa ɗi, tawi ɗi timmi ko ittante zakka. Maa ɗun ɗi neeɓi e juuɗe maa, kono a ittani ɗi rowani. Gila ittanɗaa ɗi non hewtiti, ko mois de novembre rowani ittunoɗaa, mois de novembre hewti. Ɗo hiɗi e junngo maa, a ittana ɗi zakka non si fuɗɗoɗaa ɗe gollitirde. Amma si a ñaamitii ɗi ado hewtugol hitaande ka ittanɗaa ɗi zakka ɗon, maa ado ɗi timmugol hitaande e juuɗe maa, bii heɓuɗaa ɗi, ɗon haray zakka waɗɗaaki. Ko waɗi mbuuɗi ɗin ko bee ɗi wona hitaande timmude e juuɗe maa, si zakka fuɗɗoo waɗɗaade ɗi. Ko bee ɗi timma ko ittantee zakka. Ko mbuuɗi ittanteeɗi zakka ɗin, ko tawata si a ittii ɗin ɗon mbuuɗi a heɓay garam 85 kaŋŋe. Maanaa ko coggu garam 85 kaŋŋe hakkundeejo, naa seera prix on, hara ko prix en gros, ko mbuuɗi heɓay ɗun ɗin, ko ɗin ittantee zakka. Woni non ɗin ko ɗi euro, woni ko ɗi dollar, woni ko ɗi franc Guinée, woni ko franc CFA. Si tawii ɗi timmii ɗun, ɗi wonii hitaande e junngo maa, waɗɗike a ittugol 2,5% e majji. 100 fow ko ɗiɗi e feccere ittete. Si a jokkii ɗon kadi, ɗi wontii hitaande kadi e junngo maa, a ittanay ɗi. Gollirɗaa ɗi ba, a golliraa ɗi ba, haray waɗɗike ittugol zakka. Si a ƴettii ɗi, a naadi e coffre-fort, a fermi. Haa hitaande timmi woo, a ndaaray wonɗi ɗon ɗi, ittana ɗi zakka. Si a naɓii ɗi ka banque a wallini, a ittana ɗi zakka. Si a ñawli ɗi goɗɗo, himo gollirde, maa o duncitorii ɗi, kono hiɗa anndi nde ƴanɗaa mo a hettay, ɗin kadi a ittana ɗi zakka. Jooni non, si tawii on tigi ƴettii ɗin mbuuɗi, wi'en o ittanii ɗi zakka, lutti kon o ƴettii, o darnirii suudu, maa o soodii suudu, tawa ɗun ɗon ko luweteendu, fii ko o ɗaɓɓira mbuuɗi. Wonaa valeur suudu ndun o ittanta zakka hitaande bee. Ko mbuuɗi ko suudu ndun naati kon, ko ɗin o mooɓindirta. Si tawii mo heɓirde nokku goo, o watta ɗon. Si hitaande timmi, o woo ittugol zakka ɗon, o ndaara ko o jogii kon fow, neeɓuɗi e ɗi neeɓaa fow, o hawta o ittana ɗun zakka. Maa jooni mbuuɗi heɓortooɗi seeɗa seeɗa ɗin, seeɗa seeɗa ɗin, wano yoɓeteeɗo lewru lewru, maa location wonde naa fow adata nde wootere. Ɓee ɗoo yoɓay ndu lewru ɗoo, woɓɓe yoɓay lewru arooru, woɓɓe yoɓay artoyooru. Yonti waɗan hoore mun e nder hitaande nden, o suɓoo ndu lewru ɗoo, inna ko ndu lewru ɗoo woni lewru zakka an on. Ka ndun ɗon hewti, o ndaara ko o jogii kon fow. Woni ko iwri ka location ba, woni ko iwri ka golle ko o yoɓetee ɗon ba, woni ko no kala mbuuɗi ko o jogii. Si tawii o tawii no timmi ɗon ko ittantee zakka, ko wi'uɗen kon coggu garam 85 kaŋŋe, o ittana ɗun non zakka. Heddo ɗon kadi haa ko arata e ndun lewru ɗon, o ndaara mbuuɗi ɗi o jogii ɗin, ko yoɓaa ka location, e ko o mariri nokku goo, si tawii o piitni, o tawi no timmi ko ittantee zakka, ɗon kay o ittana zakka. Ko ɗun ɗoo ɓuri sellude e ittugol zakka jawle maraaɗe ɗen. Imaamu Shaafi'i kanko naa non o yi'iri. Kanko o wi'i jooni si tawii a soodii teereeji, a marii ɗi fii yo won haa tuma prix on monti toowi woo yeeyitaa, hitaande bee hitaande ko yo ar waɗa valeur majji on, validaa ɗi, ko ɗun ɗon yalti woo ittana ɗun zakka, si wonii ko arata kadi yaha fahin validaa, ittana zakka, ko wano non nun yaarata. Kono ko selli kon ko ko Imaam Maaliki maaki ɗon kon, no siforɗen non naane, en torike Allah hawrde nge sawaabu. Haray Hajja, micro on ɗon wattaama e sookeeje mooɗon, onon e wattee mo e sookeeje heɗitiiɓe ɓen. Naam, docteur, awa, on jaaraama. Yo Allah okku baraaji ɗin. Haray jooni, men udditande adiiɓe ɓen naatude. Naam, ɓee ɓe numéro mum sakkitori ɗoo ko 1253. Assalamu aleykum. Ɓe numéro mum sakkitori 1253. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, on jaaraama. On jaaraama, na alaa toon? Jam tun, mi hiwrike ɗon, docteur. Haray lanndal an ngal ko mi faalaa anndude ko si tawii hara fewndo honno e Nelaaɗo, si tawii hari bayaana no waɗa. E kadi si tawii bayaana on no waɗa, maa hara hiɓe tummbondira wano fii waajuuji nii, si tawii hiɓe udditira ɗen dente, hara ko janngugol Alqur'aan. Salaamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakaatu. Tawan, fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, bayaana no waɗayno. Yani, ko woni bayaana ko waajagol ɓe wondi, waajagol hatonjinɓe e waajeede. Heɗo hadis Al-Irbad ibn Sari radiyallahu ta'ala anhu. O hadis ɗoo, ɗum ko Sunanu Tirmidhi, ko Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Musnad Imam Ahmad. Hadis on no selli. O inni, "Wa'adhana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maw'izatan balighatan, wajilat minha al-qulubu wa dharafat minha al-uyun. Fa qulna, ya Rasulallah, fa ka'annaha maw'izatu muwaddi'in fa awsina. Qala, usikum bi taqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi, wa ta'ati man tawalla alaykum, walaw abdan habashiyyan." Bi riwayat. Oo ɗoo Al-Irbad ibn Sariya o inni, Nelaaɗo waajike men waaju yottiingu ka waaju hewtanta waajaaɗo ɗon, ɓerɗe amen ɗen jooti huli, gite amen ɗen wulli, men inni Rasul sallallahu alaihi wasallam, a sikkay nguu ɗoo waaju ko wonɗo e waajaade, wonɗo e waynaade. Haa ka hadiis on lanni ɗon. Ɗoo shaahidu on, wonde o waajike ɓe. Abdullah ibn Mas'ud o wi'i, "Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatakhawwaluna bil maw'izati makhafata sa'ama." O wi'i Nelaaɗo no ndaaranaynoo men no o waajorta men non, o ndaara fewndo, ka tawata fewndo ɗon haqqille amen ɗen no jooɗii, wonaa sowno wo sowno, sowno wo sowno e waaju. O waajoo men wonde, o wi'i fii wota men haaɓu. So tawii fewndo ɗon haqqille amen ɗen no jotti, golleeji ɗin no fanɗi, awa meɗen hetti o waajoo men. Sabu an Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam o waajotono. Ko ɗum wasi Lislaam o hewti ka hewtuɗen ɗoo. O mooɓayno sahaabaaɓe makko ɓen, o waajoo ɓe, o janngina ɓe, o rentina ɓe, o rentina ɓe. Kala ka o heɓi corfu, ko ɗum waɗi ka Bay'atul Aqaba, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam on tuma o jokkayno e shirkooɓe ɓen, ɓe hajjayno. Abdullah sallallahu alaihi wasallam neleede hari ɓe hajjay. Jooni non ka hajju ton, wano Arafa, wano Muzdalifa, wano Mina, ɓe mooɓondirayno. Ɓe waɗa yewtereeji maɓɓe ɗin kamɓe kadi. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam ko ɗon kan kadi o profiteno kala ka o heɓi ko heɗanoo mo, kan kadi o waajo. Jooni non, taw si ɓe uddirayno Alqur'aan, ɗin wonaa ella udditingol Alqur'aana ngol, hay si tawii Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam udditaali e sifa wano no jooɗagol para taabe, waɗa ɗum ɗo ko honno wiyetee ko taqniyat, ko technique, wonaa ɗum ɗo, wonaa kañum tigi woni ko ɗaɓɓaa ko. Ɗum ɗo ko wasiila. Yutasamahu fil wasaili ma la yutasamahu fil ghayat. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam ko fuɗɗorayno ko yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, si kanko yewtoowo, ko fuɗɗorayno ko yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, mawnina Allah, jarna Allah, wonde o juula kanko tigi e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, khutbatul haja, ko ɗum ɓurno heewude. On tuma ɗum waɗa yewtere nden. Kono ɗum ɗo haɗaali, mi yi'aali karamokoojo hay gooto e karamokooɓe anndaaɓe ɓen, wi'uɗo janngugol Alqur'aana udditira yewtere, woni ko bayaana wona e waɗeede, woni ko darsu wona e waɗeede, mi yi'aali wi'uɗo ɗum ko ella. Barkinorgol janngol aayeeje Alqur'aana ɗen fuɗɗoo, haray mi yi'aali ella e muuɗum. Naam. Jooni mi udditande hikkiiɓe ɓen ɗon kadi, tawi ɓee ɗoo faami. E naam, ɓee naatuɓe maaketeeɓe ɗoo ko Bari. Assalaamu aleykum. Bari mo Bari winndi. Assalaamu aleykum. Maaketeeɓe Bari mo Bari. Assalaamu aleykum. A ɓen ɗo aray no wedditi. Udditande hikkiiɓe ɓen ɗon. E naam, ɓee maaketeeɓe ɗoo Jallo ko Nante. Assalaamu aleykum. Ok. Aleykum salaam, on njaaraama de. Ah, na laatan, docteur en no jenti on ɗo. Salaamu aleykum, docteur en. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa gasi, jooni adii mi posude question ko yettude Alla de, kono weltike moƴƴa ko yewtuɗon non fii ɗee dewle hakkunde sukaaɓe e worɓe. Ɗum ɗoo no ɗumanni dey ga, wona Europe ga. Ɓe aray sukaaɓe buy aray no faala tiggugol, kono hara no ɗumanna, no bloka, no ɗumanni. Jooni yo Alla udditu laawi ɗin no newora fii mum. Jooni min ari question on ko innugol ko honno ene wano goɗɗo suka mo hajjoyaali. Himo waawi hara hajjinde wano yumma makko nii hara o hajjoyaali taw. Ko ari ko anndugol fii ɗum. Mi sikki non hari ngal jaabaama nokku o, kono mi yeggitiino. Jooni hara ko ɗum ko anndugol fii ɗum. Ko ɓuri moƴƴude kon ko kanko tigi yo hajjoy. Ko waɗi kanko heɓuɗo e jawdi ko hajjira, shartiiji ɗin timmi e hoore mum, ko kanko waɗɗii. Mawɓe makko ɓen, ɓay kamɓe ɓe timminaali shartiiji ɗin, waɗɗaaki ɓe. No yeddondiraa ko wiyetee kon al-ithar fil qurbat. Ɓurnugol goɗɗo, hikkingol goɗɗo yeeso fii dewal. Tawa an hiɗa waawi waɗde, kono muññanoɗaa goɗɗo, yani muññanagol goɗɗo dewal, est-ce que no dagii ka dagaaki? Masalan, no yeddondiraa moƴƴi hakkunde karamokooɓe ɓen. Ka dagagol, no dagii ka o hajjina ɓe, hara o hajjaali. Ko woni o hajjantaa ɓe, tawa o hajjaali kanko. Yani mo hajjaali, hajjantaa goɗɗo. Sabuna, oo ɗoo Shubruma, goɗɗo no wi'ee Shubru, o wi'ee goɗɗo no wi'ee sahaabaajo goo, ɓay ɓe ari ka harmintee ɗon, o wi'i, "Labbayka Allahumma an Shubruma." Alla, mi nootike ma hajjugol fii Shubruma. Laaɗo maaki, "Ko hombo woni Shubruma?" O inni, "Ko siɗɗo an." Laaɗo maaki, "A hajjani hoore ma taho?" O inni, "O woye." Laaɗo maaki, "Hujja an nafsika, summa hujja an akhika Shubruma." Hajjan hoore ma taho, si hajjana non siɗɗo maaɗa Shubruma. Ɗoo, karamokooɓe no yaari wonde si on tigi hajjaali, hajjanaali hoore muɗum, o yahi hajjangol goɗɗo. So o wi'i, "Alla, mi nootike ma hajjangol kaariijo," wontanay mo kanko tigi. Kono non yoɓangol mo o yaha o hajjoya, no sella ka mo hajjaali yoɓana goɗɗo goo o yaha kanko o hajja. Ko ɗum woni hajjinoygol ngol no dagii, ko hajjangol woni dagaaki. E hoore ko ɓuri moƴƴude kon, ko kanko yawta o hajjana hoore makko, si Allaahu newnoyi, yanñi feere nden o hajjana yumma makko. Kono si o hajjani yumma makko, haray hajju mum, o hajjini yumma makko, haray hajju mum hino dagii. Wa billahi tawfiq. Awa gasi. Jooni ɗum ɗo waawi wattude ɗo gootal heen e tonngata. Min ni hari ko honno ɓayndi wano ɓe ɗo ko wano ko mawɓe nayeeɓe moƴƴa moƴƴa on ti okkipoto mum. Woɓɓe non haray no kenen situation ji ɓen ni ko saay wano maygol ma ɗum. Jooni non si mi ari kene wano bimbi yeɗen mi lanndoto ko wa ɓay haray ko nayeeɓe moƴƴa ɓe inna jemmaaji ɗin ɗumaaji no waawi wa si goɗɗo piyayɓe ma ɗuma tout ceci cela. Min non ɓay ko mi julɗo, mi miijitiino haa ɓay ñande goo mi heɗino darso Ustaaz Taybu no yewta o fii si alli si goɗɗo taw mayde o anndaa si tabitii si malaa'ika piyay o tigi e ɗuma ko ɗum non ko on fii non ɗum ɗon anndugol ɗum wano si goɗɗo adino mayde kon ko ɓeynata par exemple si ko bonanaaɗo hara malaa'ika ni o tabitii o piyay o tigi. Ɗum ko fewndo ka o tigi wano maayata ɗon sifa ɗin piiji waɗata ka haray no waawa wonde hara no neeɓi haa, miɗo anndi non haray question on no compliqué seeɗa. Kaa ko no waawa ƴettude tanwil goo buy taw haa hara tuma o waɗay o. Ko ɗum hara no jiɓi on lan seeɗa. Anndaa non si faamike. Ah, faamike. Ko mi faami ko min, wonde malaa'ika ɓen, ko ɓe lettata ruuhu on, si ruuhu on nde no yalta ka ɓanndu. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki non, si tawii mayde aranii julɗo, malakul mawti arday e malaykaaɓe, ɓen malaykaaɓe hara no jogii bagi, no jogii cuuraay, e misk iwɗo ka aljanna, ɓe jooɗoo ka woɗɗitii. Si malakul mawti yaltina, ara inna, "Ayyatuha nafsu al mu'mina, fakhruji ila rahmati rabbik." Ila, mi yejjiti nasu hadis on. Hari malakul mawti ara inna wonkii laaɓuki, wonkii e nder ɓanndu laaɓundu, yaltu, yaltu e yaha e yurmeende Alla, Alla weltaniiɗo ma mo tikka. Wonkii o sortira wonkii ki doy, o waɗira ki doy, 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 wa si tawi wano sintere ndiyan no iwrata ni e sipaaru ni, yaltira doy, doy, doy haa futta. Si o yaltinii ki tun, ɓee malaykaaɓe ɗaa, ɓe accataa wonki ruuhu on ɗon, ruuhu on e juuɗe makko, hay maƴa nden yitere. Ɓe ara ɓe ƴetta ɗon, ɓe tumba e nden, e ɗin conci ɗi ɓe addori e uurateeri muuɗum, ɓe ƴawra e muuɗum. Hadiisi on no juuti. O wi'i, si tawii non ko keefeero, ko sattanaaɗo, o ara o inna ko an yo wonkii soɓuki, wonkii e nder ɓanndu soɓundu, yaltu e tikkere Alla, Alla weltanaaki ma. Wippita wonkii kin ɗon, no ɓe waɗiri misal non, no way wa si a ƴetti burgal maa welegeeru maa ko ɓe inta kono bonooru ko ƴawndirtee kon e piiji e nder koloyru, hara no waɗi bulle, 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 naada ɗum ka tetekki ton, ɓoyla haa tetekki ɗi fof na ngu wippita, yaltina nde wootere. Ko non misal on waɗi. Ani ɓe wippita wonkii kin e nder ɓanndu ndun, tawa malaykaaɓe lette no ari kadi no jogii linsere waande wa kasa, ko ñaaɗi, ko luuɓi. Ɗum kadi, so yaltinii tun, ɓe accataa ɗum ɗon e junngo makko, tarfata aynin, ɓe jaɓitay ɗum, ɓe ƴetta, ɓe monda e nden linsere luuɓunde ɗon. Ɗum ɗoo waɗay kono ko ka ihtidaar, hara woni jooni fenno ko ngirbugol ngol. Ngol ngirbugol ɗon, ɗum ɗon nde no waɗa, on tigi fillantaako ɗum goɗɗo hannde kadi. Ɗum ɗon haray on tigi e malakul mawti ɓe fondi. Mo fondi e malakul mawti, o fillantaako ɗum goɗɗo hannde kadi. Ko on wurɗo, o fillanoo mo wonde ko nii mi wiino min e malakul mawti min yiiduno, awa mi ko nii o wa'i, kono ɗon o mi laawi. So artanii ɓin mum alaa fes. Ɗum ɗoo mi sikka haray ko ɓe wi'ata ɗon kon, ɓe hoɓɓe, hiɓe yi'a jemma e sifa ɗin piiji, ɓe piye ma, ɓe waɗa ɗum ɗoo nder lette ɗon fow, haray naa lette fii mayde nden, fodde min ko mi anndi kon. Wa billahi tawfiq. Ah, gasi jooni min faami. Salaamu aleykum, mi weltike moƴƴa. Jooni haray ko ɗum e ko no moƴƴi ɗoo ɓeyditugol ɗoo haray bayanaaji ɗin fii yo yimɓe ɓen faamu fii yo affaire ɗoo dewle ƴettereeji ga haray naa ko weli, welani fii laandi sukaaɓe buy ga haray berkonti nanata kon tuma o. Haray ko ɗum salli ala Muhammad. Salli ko naatateeɗo ɗoo Boubacar Sow. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Nalaa ton? Jam tun, alhamdulillah. Ustaz no jenti on. Awa, ko lannda gootal mi mari lanndagol ɗon. Naam, ɓe jenti on. Ko honɗun woni tuububuyee neɗɗo waɗoowo zina? Eyo, tuububuyee waɗoowo zina. Kala bakkaatu bonto woni waɗde, woni ko zina, woni ko yargol beere, woni ko bakkaatuuji goɗɗi goo, tuububuyee muuɗum. Saban tuububuyee on, dambugal ngal no udditi. Fannin on tigi, mayde nden aranaali on tigi. Hewtaali gargara, tawa ɗo pellet, nde nawnaare ɗo, nde ɗo, kanko mayde nden ni, o taƴike few. So on tigi taƴike few, so o tuubi ɗum non, Alla jaɓataa. Maa ɗum naange, si nge fuɗirii ka hirnaange, ɓorɗon heɓi yeeso, haray tuububuyee alaa hannde kadi. Kono hakkunde ɗo fof tuububuyee no woodi. Waɗgol zina, mo jarriboraama ɗum ɗo, ko huunde hulɓiniinde, huunde mawnunde, bakkaatu mawɗo ko Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Wala taqrabu zina." Wota on ɓatto zina de. "Wala taqrabu zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Wota mo ɓatto zina, o wi'i ɗum ko bone. Ko bone, no boni kadi laawol muuɗum. O wi'aali ta on tigi waɗu, ta on tigi jeenu. O sifii julɓe ɓen to, julɓe Ibaadu Rahmaani, julɓe, jiyaaɓe Alla moƴƴuɓe ɓen. O sifii ɓe sifaaji moƴƴi. O wattoyi ɗum, "Wala yaznuun", ɓe wattaa zina kadi. Ngam ɗum ɗoo, zina on ko e bakkatuuji moolanaɗi, njani, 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 ɗin kadi jogiiɗi e batteeji kaanuɗi. Ɓay ko e ɗum ɓiɗɗo mo tawata e alaa mo ɓantoo inna baaba en, ko e nder ɗum hen. Piiji ɗin ñidduɗi ɗin fow, kaanuɗi ɗin fow, ellaaji ɗin fow, no waawi iwde hara on tigi no wuuri. Inne e tara on hari ko waawaaɗo, on hari ko miskiino, on hari ko remoowo, on hari ko ñawɗo, on hari ko ɗum ɗoo, tawa sanzi. Kono wi'ugol on hari ko fattuujo, hari ko fattuujo. Na jooni nawa fattuujo, ɗum alaa few. Ko ɗum addata ɗum ɗon? Addata ɗum ko zina on. Ɗum kaani no fota e renteede moƴƴi. Kono Nelaaɗo maaki mo Alla jarribori ɗin piiji ñidduɗi, o waɗi kinaaya, kanna walam yusarrih. O wi'i mo Alla jarribori ɗi piiji ñidduɗi, yo o surru hoore makko, o tuuba, o toro Alla yaafuya. Tuubugol ngol ɗon, tawa ko yo niisu ko o wonno, o waɗno kon. Sabuna, si on tigi no tuubude, kono emo anndi o watta ñande o heɓi occasion woo, haray o tuubaali, haray ko sama kala woni. Ko yo niisu ko o wannoo kon, o maapo, o aana, o hula, e o wulla e Alla, o immo jemma, o juula. Toro Alla yo Alla dandu mo bone ko o wannoo kon e zina. O fiɓa wonde o watta ɗum ɗo aduna. O ƴetta non sabuuji waɗayɗi fii wota ɗum fillito. No jeyaa e sabuuji waɗayɗi hara o fillitaaki zina, jombugol, so hari o jomba. Si ko gooto o jombuno tawi no yonaali, jomba goɗɗo goo ɗimmo, si tawi ko gorko, mo newna haa nayo. O woɗɗitoo e jillondirgol e sonnaaɓe ɓen, e communiquegol e sonnaaɓe ɓen. Woɗɗitoo ɗum no fof, o rentoo ɗum ɗon, o hiwa hoore makko, o annda wonde ɗii ɗoo piiji no waawi naɓude mo ka yiite, sunna mo haa hay so lutti hari kono o neeɓoya ton. Ɗon ɗoo haray so waɗi ɗum ɗoo, o tuubi, o niisi, o anniyike o fillataako ɗum ɗoo few, o woɗɗitike o fillitaaki, inchallah, Allah jaɓana mo tuubuya on. Te ɗum ɗoo ko haqqeeji wonɗi hakkunde on tigi e Allah. Heddii non jooni, si tawii ko wano ɓeyngu goɗɗo o jokkunoo, ɗoo haqqee gorko on kadi e makko, ko o tuunini ndaɗɗudi makko ndin kon. Ko o jillondiri e makko ka ɓeyngu makko kon, ɗum ɗon on haqqee no ɗon. Kono ɗon naa yo yahu o qirritoo. Ko yo moƴƴo e gorko on. Moodibbo debbo on, si tawii mo mari, o okkora mo, o du'anoo mo, o manta mo, o jarna mo, o moƴƴina innde makko nden. La'alla Allaha, no gasa Alla yaafoo mo sabu ɗum ɗon, itta e moƴƴereeji mun ɗin yoɓa gorko on ko wanno ɗum ɓeyngu makko. Torki Alla no hawra en e sawaaba, danda en ɗin ɗon piiji. Ok. Jooni ɗoo mi udditan woɓɓe ɗoo, haray mi yottinane lan ɗoo ko woɓɓe lanndii ɗoo. Docteur, woɓɓe no lanndii ɗoo wo wona o problème ko fewndii ka meɗen nii ɗii ɗoo gereeji, haray ɓen on ko telen ko ne wontiri gaa woniri e leyɗe Europe gaa. Wo har tawno mawɓe nden ɗon saare yamiri ko yo fow fottu, jannga Qur'aana seeɗa, toro Allah subhanahu wa ta'ala, maa si fow waawataa fottude, haray yo kala fottir ko woniri ɗon, e sendita Qur'aana on jannga, ɓe waawataa ɓen ndaara ko ɓe waawiri ɗon jannga, e waɗa du'aa wo, tawi hara ɗum ɗon no yaade e sunna on. A mooɓondirgol jannga Alqur'aana, ɗum ɗon ka sunna, ɗum tabitaa. Neɗɗo on non, kanko tun, si tawii o faalaama ɓattaade Alla, toroo Alla, maapunde ko o maapi, maa e faale ko o faala fii yo heɓu, no jeyaa e neediiji du'aa on, ko haanaa waɗeede ka du'aa kon, ɓattorgol Alla dewal ngal Alla yamiri yo o rewre. No jeyaa e ko Alla yamiri en yo en rewru mo kon, janngol Alqur'aan. Nulaaɗo maaki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki, "Iqra'u kitaaballahi, fa inna man qara'a harfan min kitaabillahi falahu hasanatun wal hasanatu bi ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harf, lakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf." On maaki jannge Alqur'aanaare nden. Mo janngi harfere wootere ka Alqur'aana, haray mo jogii baraaji. Ɗun sowete waɗee ɗi 10. O wi'aali alif laam miim fof ko harfere, kono alif on ko harfere, laam on ko harfere, miim on ko harfere. Alqur'aana ko daalol Alla, wonaa ko tagaa. Ko konngol Alla tigi. Haray no moƴƴi janngol Alqur'aana, hay si naa fii toragol. Kono non, o manière mooɓugol, mooɓegol sende, inna an ƴettu o juzu ɗo, oɗo ƴetta o juzu ɗo, yimɓe 30 senda juzu 30, mo ɓe jannga inne en timmini Alqur'aana on, o woye. Alqur'aana on timmaali de. Ko waɗi min ko mi janngi ko wattaake an ko jannguɗaa ko. Ko mi janngi ko min ko jannde an min tun feere. Yani, Alqur'aana on ko janngaa kon, dewe ɗen, ko naawigol jooni, wano cotisation ya ittuɗo jooni, ƴeeñ hatonjini 1 million, an ittu 100 000, oɗa 100 000, oɗa 100 000, sen piitini ɗon haray woni 1 million. Ka dewal naa non. Mo bee ko rewi kon, ko kañum jeyi, kañum tun piitinditaake e ko oɗaa kon. Jooni non, innaaka si en toroto Alla ko bee timminen Alqur'aana. Nelaaɗo hay nde wootere o janngaali Alqur'aana haa timmi tawa ko fii toragol goɗɗum. Hay nde wootere kadi. O mooɓaali sahaaba makko mo inni awa janngen Alqur'aana, sennden Alqur'aana, janngen timminen, awa fii yo en toro huunde kaari. Kadi kamɓe maapanooki. Ɓe joginoo problème ji ɓuri ko jogiɗen ni problème ji. Heeferɓe mooɓondiri ɓe yonɓe guluuji 10. Ɓe arani ɓe Gazwat Uhud. Guluuji 10, 10,000. Kamɓe tawi ko ɓe guluuji, tawi kamɓe ko ɓe wuluure, tawi ko ɓe wuluure e seeɗa. Ɓe yahi ɓe yoni guluuji 10. Ɓe aranii ɓe, ɗum na maapunde ɗum. Gazwatu Ahzab, ɓaawo ɓe aranii ɓe, ko honɗum wonnoo ko ɓe waɗi? Jooni Alyahuud ɓe wondunoo ɓen, ɓen ɗon murti Madiina. Ɓe dartodi e ɓee to. Naafiqiiɓe no yehi hakkunde, non kadi no sacca hakkunde maɓɓe. Ɓe iwrani haa Alla tigi wi'i ɓe iwri dow, ɓe iwri ley. Haa ɓe huli haa, yani, wayi wa si ɓerɗe sortu yalta. Hakkee ko ɓe huli. Ɓee ɗoo maapina. Ko ɓee ɗoo du'ornoo kon ɓaawo nden maapaare, ko ɗum fotɗen e du'aade. Ka Gazwatu Badr, Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ɓe yahi haa hewti. Kamɓe ko ɓe yaltunoo ko nanngugol seteeɓe, jogii marchandise, naa jogiiɓe aala. Ɓen ɗon laawike. Woɓɓe immoyike arii Makka, ɓen ɗon ko ardi ko gere, ɓe jogii aalaaji ɗin fow. Yonɓe wuluure, kamɓe ko ɓe, kamɓe Nelaaɗo sahaaba mum ko 316, maa 17. Ɓee ɗaa no armi no jogii doole, ɓuri ɓe. Ɓaawo ɓe arii ɓe darondira ni. Nelaaɗo haynike ɓe tawi pellet ɗum ɗoo, i feere alaa ko bee gere on waɗa. Kanko préparaaki, ɓeya no préparé. O immino, o darii, o fonti juuɗe makko ɗen, o du'ii, o torii Alla, o inni, "Alla, Alla, hiɗa fodunoo mi. Alla hunnanan ko foduɗaa mi kon. Alla ta hersinan. Alla kun jamaa hun an ɗoo. Kun si waraama, a rewataake hannde kadi ka hoore leydi." O torii ɗon haa waanaare makko nden iwi ka balawal makko, yani Abubakri ƴetti waanaare nden watti ka balawal makko, wi'i Nelaaɗo, "Yoni accir ni, Alla hersintaama." Si tawii no hara mooɓondirgol jannga Alqur'aana, maa janngol Yaasin, maa Waaqiya, maa ngol ɗoo, maa ngol ɗaa, si ɗum no newnanoo on tuma, si ɗum tawii no nafayno, haray no ko Allah sallallaahu alayhi wa sallam artunoo e muuɗum. Ɗum ɗoo haray bid'a no e muuɗum tan mo tawta e ɗum ɗon. Jooni non on tii ka woni ɗon, yo on tii toro Alla. Jooni non en yimɓe buy, yimɓe sunna, ɓe innay ngol toragol ɗon bid'a ɓe alaa e waɗde. Kono kadi ko ka sunna on wiiri ɗon kadi ɓe alaa e waɗde. Ɓe jooɗii jooni, laa ilaa haa'ulaa'i wa laa ilaa haa'ulaa'i. Wonaa ko ɓee ɗaa woni e du'orde kon ɓe woni e du'orde, wonaa ko sunna on wi'i kon hiɓe jooni ɓe fanki buɗe. Ɗum ko ella non, on tigi yo yimɓe ɓen immo jemma, jemma. Fewndo ka Alla cippotoo haa ka asama dow ɗoo, ɗum no selli ko hadis selluɗo ken. O inna ko hombo torotoo mi okkora mo? Ko hombo moolotoo mi danda mo? Ha, moodi yon tigi immo fewndo ɗon. Yon tigi immo ɗon jeeja Alla ɗon, juula. Ka o sujji ɗon, ko ɗon o ɓuri ɓattaade Alla. Nan maaki si on sujji toree Alla, no tanƴinaa Alla jaɓanay on ka sujjuɗon ɗon. Sabu ko ɗon neɗɗo on ɓuri ɓattaade Alla. On tigi toroo ɗon Alla. Jeeja ɗon Alla. Kanko tun e Alla anndi ko woni e gerde. No ɓuri ko on gi ko ma ɓuri wi ko watte ko yimɓe, awa mooɓindiren ɗum en. Yimɓe fof annda en, he, a ɓen dey, ɓen no jokki huunde kaari. No waawi ɗum, a, i waylitoya goɗɗum goo. Haray ko ɗum ɗoo woni ko mi wasiyotoo sifa ɗum ɗon, sabu wo tawtondira e ngol, ɗen mooɓondire. So tawi noon ɓe mooɓondiri ton, ɓe jokka haaju maɓɓe. Kono an, ko tawtuɓe e ɗum ɗon, an wakkilo an kadi feere. Taw won noon a tawtataa ɓe, a wattaa kadi du'a ko sunna on wi'i kon. Torki Allah yo Allah ittan en sunuuji ɗin fof, ittana en anndeeji ɗin, o lontina en ɗum ɗoo, yaajeende e ɓuttu e teddungal e welo. Mi udditanii ɓe maaketeeɓe ɗoo ko Buuba. Assalaamu aleykum. Wa aleykum salaam. On njaaraama de. On njaaraama. Na laaton, docteur en no jenti on ɗo. Ok, a abbe mi jonna ɓeyngu an ɗo. Kanko faalalan ɗo. Wi assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Ko honno ko jogo o jomba? Naam. Honno o hiido e honno fottu goɗɗo e goɗɗo ɓe onti toriima quoi. Mais ɗum fof onti ari hawjini ɓe fii humugol dewgal ngal. Donc, e nder yontere nden, hari onti hawjinii ɓe, suka on hawjinii ɓe fii yo dewgal ngal lume. Famille on lanndii yo addu musiɓɓe makko. Haw o addi ɗon mawɓe goo ko quartier ɗon, o seeditii wo ɓen ɗon ko musiɓɓe makko. Wo mais mawɓe makko ɓen tigi ɗin feƴƴiniino. Maintenant, e nder ɗum, ɓay o seeditaama, ɓe addi ɓen fof, o inni ɓen ko musiɓɓe makko. E nder ɗum, dewgal ngal humaa. Ɓay dewgal ngal humaama, jiwo on non yehi ka moodi mum. Ɓay o yehi ka moodi makko, woni balɗe, o anndi tawi ɓe famille ko gorko on addi kon fof, inni ko mawɓe mum, tawi ko fenaande, ko yimɓe yoɓaaɓe. Ay, rewɓe ɓe o addunoo ɓe yo jombu mo, tawi ɓen fayda, ay laaɓani jiwo on, tawi fayda ko genre jaatiraaɓe moodi makko. Kono après, ɓen ɗon fof acciti arugol. Acciti arugol ka suudu moodi makko, mettinani ɓe, tooñiri ɓe, guy ka waɗi ɓe, ɗuma ɓen fof acciti arugol ka galle. Heddi debbo gooto aroowo. Ñande goore non, tawi gorko on fayda ko haylotooɗo, ko neɗɗo fayda mo jaɓaali nantondirde e famille mun o. Kanko tun mo woni feere, ko yiɗuɗo fijindaaru dal. E ñande goore non, debbo on no yehi ka jaaja mun, jaaja moodi makko on. Mo waali, o nani wo gorko on ko jomboowo seedide. Wo kan on ɗon debbo, in wo ɓe o manditii ɓen, ɓe gorko on jombi ɓen seedidi, yehi jeɗɗo. Yeru ɓe o anndi ɓen kanko. Mais jiwo on kadi, chaque fois mo wondi e moodi makko, chaque fois moodi makko inne mo, min mi wulataa seedideede. O wulataa seedideede. Donc woni balɗe ɓe haɓi kamɓe tigiri. Après, yeru haalanaaɓe o gorko on jaka accite woni rewɓe ɓen. O accite woni rewɓe ɓen o junnitata. Donc fayda jiwo on kanko o ɓuri, o woni neeɓi quoi. Kanko fayda e nder konti huitième ou neuvième femme gorko on, mais ɓeeɗa fof o accitaali. O inna e tun, onti seera e yaha tun, o jaɓata accitude. Maintenant, ɓay jiwo on e famille on, gorko on haɓi, famille debbo on ari plusieurs fois, ari fii yo ɓe yewtu, ɓe annda ko honto. Mais gorko on jaɓaali accitude on ɗon kadi. Mais famille on insiste, inni wo a meɗen noddi seedeeɓe ɓen, seedeeɓe ɓen inni wo kamɓe, si ko kamɓe yo jiwo on wootu ka maɓɓe, yo on jiwo on joƴƴina edda seede. Parce que gorko on mo accitiri ni rewɓe buy. Jiwo on non e on gorko, honno ben jiwo on noddi gorko on plusieurs fois. Gorko o inni wo jooni awa men faala joƴƴinde jiwo amen on edda. Gorko on jaabii tun awa. O haaltaala e fus. Ɓay woni haa lebbi tati ɗin timmi. Ɓay woni haa lebbi tati ɗin timmi, gorko on noddi jiwo on wo kanko haa jooni mo faaltaama. Bon, ko raɓɓindingol, jiwo on jooni, est-ce que no dagii ko jiwo on yo jombite? Qissa on ɗo, affaire yettiraagal ngal no ɗuuɗi e muuɗum haa jooni, taho, si tawi wonaa wonde hara gorko on no joginoo rewɓe nayo, hara ko oɗo woni njowaɓo maa senngo dow ton, dewgal ngal no selli. Jooni fii o luɓii, Laawol kisal ko laawol siɓɓe, peewal woni e gorol, ɓantal. Woni dewol makko, ɗun ɗon bonnataa dewgal ngal. Ko o waɗi dugulaagal e fenaande, mo jogii bakkaatu non, kono dewgal ngal haray no moƴƴi. Maanaa, gorko naa be o heɓa waliyu si dewgal sella. Dewgal ngal, si ko ngon senngo ɗon, dewgal ngal no selli. E si tawii non woni himo haɓudunoo e sonnaaɓe goo, o accitaali ɓe. Ana a wii ɗoo, o accitii, a wii kadi o accitaali. Si tawii o haɓudu e sonnaajo on tun, sonnaajo on mooɓi yahi. Kanko gorko ngo on taali hunduko makko, o wi'i o accitii. On ɗon sonnaajo haray ko konti ɓeyngu makko. Fannin ɓe seedaani. Si tawii mo joginoo sonnaaɓe ɓe o gerdi non nayo maa njowo, ɓe fow ɓe yahii, kono hay gooto o accitaali. Ɓen ɗon fow ko konti ɓeyngu, ɗoo haray oo sonnaajo ɗoo, oo ɗoo haray dewgal makko ngal moƴƴaali. Ɓay debbo njowaɓo on, on ɗon haray e hoore ɓeya nayo onon fow no e dewgal ngal, haray on ɗon dewgal mun kañum moƴƴaali, haray ko dewgal bonngal. Ko ɓe senndete fewndo woo fewndo. Bal, dewgal ngal ko helngal. Maanaa ɗon haray si ko non, o jiwo yookitira nokku goo. So o woni haa o yi'ii ƴiiƴam farilla, anndaama o iwdaali e reedu ka gorko on, si ɓe yi'ii faalaaɗo e ɓe okkiti. Ɗun ɗoo ko si tawii hara o accitaano ɓe rewɓe ɗaa, ɓe haɓu tun. Ammaa si hari o accitii ɓe, fii mo ƴetta accita, ƴetta accita, ɗoo haray on jiwo ɗon taw ɗoo e oya wiide accitii, haray ko ɓeyngu taw. Jooni non, haala sakkitiika kan ɗoo, ɓe wi'i, awa ɗoo men joɗɗinay ɓiɗɗo amen on edda, maa men joɗɗini ɓiɗɗo amen on edda. O wi'i, awa. Aha, ngol konngol awa ɗon, ɗun ɗon holli ko iznu haray, maanaa mo newni yo ɓe seedi. Ɓay jooni, o anndi enen ko wi'eten o joɗɗinaama edda. Ko maanaa ko men tottike ma yaa accutu. Ko ɗun woni maanaa men joɗɗini mo edda. Ko men yaa accutu mo, men joɗɗina mo edda. Yaa accutu mo naata edda. So o wi'i ɗon awa, ɓe inni, "As-su'aalu mu'aadun fil jawaab." Maanaa lanndal ngal no fillitii ka jaabawol. E maanaa muuɗum, si tawii o wi'i ɗon awa, haray no wa'i awa, awa mi newni yo joɗɗin mo edda. Sa wi'i ɗon jooni goɗɗo goo ene, e okkin ɗon mbuuɗi 100, o wi'i awa, haray no wa'i jooni awa mi okkii ma mbuuɗi 100. Ko ɗun woni maanaa as-su'aalu mu'aadun fil jawaab. Almuhimmu ɗoo, oo ɗoo sonnaajo ko moƴƴi, ko kanko tigi mo oo problème yani hoore mun, o nodda karamokooɓe ɓen, o sifoo moƴƴi, ɓay no gasa an sifanaaɗo no woodi goɗɗum goo ko diwɗaa, no woodi goɗɗum goo ko a faamaali. Ko ɓuri moƴƴude kon yo o noddu kanko tigi karamokooɓe ɓen, o sifanoo ɓe ko waɗi kon juste, ɓay al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Ko tuma on tigi anndi tigi on détail ji ɗi nder ton, si on tigi waawa jaabaade jaabawol hara faljere, no gasa o hawraali e faljere mun. Torki Allah hawni. Jazakumullahu khairan. Naam, ay lan udditande hikkiiɓe ɓen ɗo. Docteur, ɗo mi udditan ɗo woɓɓe ɗo e ɓee ɗo artude ka ligne. Haray woɓɓe kadi no addi lanndal ɗo, ɓee ɗo kadi ɓe maaki. Haray telen ko men wondi gaa ɗon, anndi si jaangol ngol ari, tiiɗay moƴƴa non. Haray non hitaande ɓe hitaande ɓe adday ɗuma honno vaccin ji ko ɓe vaccina, wona sonnaaɓe sowiiɓe ɓen, wona nawyuɓe ɓen, wona boobooɓe, paykoy tuskoy koy fow ɗum ɗon ɓe vaccina. Ɓe addanay on lettre ka suudu, si ɗa faalaa vaccinaade, ko a naɓa paykoy koy ɓe vaccina koy. Jooni non o inni won ɗon vaccin wonaa pikiiru, ko goɗɗum woni ko ɓe sintinta, ko ɓe nasta ka hunduko maa ka kine, fii paykoy koy. Jooni non haray ko feƴƴi kon ɗoo, ɓe addanno mo lettre, parce que anndi ɓe adda lettre, ɓe winnda ko honɗum e honɗum woni nder ton. Jooni non haray ko o janngi ɗon, o tawi gélatine hino nder ton. Seeɗa, ɗum haray ko ɗuma, gélatine on, haray no ka seeɗa on faami gélatine. Won ɗon no ka ɗuma boobooɓe ɓen ton seeɗa. Jooni non, o jaɓaali naɓude ɓiɓɓe makko ɓen, ɓe vaccino. Goɗɗo non kawtaljo makko ɗon, on ɗon inni wo lanndike karamokooɓe goo, wo ɓe inni a ɓay haray ko fii cellal naa fii ɗuma on haray ɗuuɗu ton panndi wo mo duwaa naɓude paykoy koy ɓe vaccino. Wo kanko ɓen ɗon inni wo ɓe lanndike karamokooɓe goo. Donc, ko ɗum ɗon non confuse mo ɗoo. Wo tawi hara ɗon. On sikki ɗum fitna. A maali on matière ɗon, Hajja. Ko honɗum woni e on ɗum? Honno gelatine on ko ɗuma ko wona ko ɓe moƴƴinirta teewu kose on nii, ma ɗum suka ɗin ɗon piiji ɗo? Ani on matière ɗon haray ko e teewu kose itta ka, ko e honɗum itta? Mi sikki haray ko e teewu kose on itta, parce que ko ɗum ɗon waawata on anndi marude ɗuma on, fayda lekkele buygo hay capsule ji ɗin ɓe inni haray no ton wona o antibiotique capsule ko e conndi ndin waɗaa ɗon, haray ɗum kadi no nder ton ko porc ɗo, ko mi sikki ko ɓellere porc on ɓe moƴƴinirta ɗum ɗon. Eyo, ɗum ɗon, karamokooɓe ɓen no inni, ani koye ɗin piiji harmuɗi, si tawii matière ko ƴettaa ton kon ɗuuɗaa hay seeɗa jillindira, wano zéro virgule, hara ko seeɗa, yani, hara pourcentage mum on yona hay fayda 1%. Ɗum ɗon alaa batte, haray waɗay ko wiyetee kon istihlak, haray yoosii e nder ko laaɓi kon. No way jooni wa mo ƴetti sintere coofe, o sintini e bidorru 20 litres. Sintere nden yoosay ton, ñaamoo, anndataa ko fesi, hara alaa batte. Ɗan ɗon ndiyan haray hatta hiɗan waawa salligeede, ɗan waawa duncitoreede. Parce que ɗum ɗaa ko, yani batte on anndataa ko few. Si tawii ko non, haray mo waawi naɓude ɓe, o vaccina ɓe. Si tawii non no ɗuuɗi, tawan ko harmi ko ñawndotaake, Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, Allah waɗanaali en lekkeele men ɗen e nder ko harminani en. Kono non ko fanɗi nisba, ko fanɗi tawata pourcentage on no fanɗi haa feƴƴi, anndataa ko. Haray waɗi istihlak, haray yoolike nder ton, mutii nder ton, alaa, ƴettataa ñaawoore feere, attaabi'u taabi'u. Inchallah. Jooni, laŋo dikkande ɓe, ɓee ɗoo kadi artiiɗo ɓe wonnooɓe lanndaade jooni ligne on yehi. Allo, docteur. Wa aleykum salam. Naam. Yimɓe ko lannde marɗo ko mi lanndoo. Kono menen ɓee sukaaɓe yalteeɓe aventure, men ara wano Occident, so ko Europe ma Afrique ga ma illa ɗum tun. Mi ara ga mi wona lebbi 3, lebbi 4, men fuɗɗo naɓangol mawɗo amen, men buuɗi jani, hajjinaaɓe, soodnaaɓe terenji. Est-ce que mawɓe amen ɓen alaa droit lanndagol men ko honno moni e laɓɓirde o buuɗi? Hee, menen ga yo artu nani. Men alaa e lanndaade ko. Taban no o anndi no woodi mawɓe buy, ɓe anndaa piiji ɗin. Ɓe finanaa piiji ɗin, kamɓe si tawii ɓiɗɗo maɓɓe on addi, ɓe innay tigi on, "Oo ɗoo ɓiɗɗo an heɓii barki." Kono no woodi woɓɓe goo, hiɓe anndi, hiɓe anndi Occident, mbuuɗi welaa heɓude ton laaɓuɗi, hara ko heña heña. Woɓɓe haray no anndi tetere, fanka bude. No haani, si tawii kan on tigi sikkitike, maa fayde haa o felliti, mo foti e lanndaade. Ke si on tigi yahi tawi ko woni heɓude kon no ɓuri dumunde ko woni ton kon. O heɓi ɓuri ko yimɓe luttuɓe fof ko heɓi, o naa diplôme o yaadi e muɗum. Wonaa fayde hay huunde, ko golle ɓanndu, naa golle haqqille. Woni e gollirde, so o heɓii buy, o addii buy nde wootere, haray haqqille no ƴetti wonde no woni heɓirde noon haa no dagori. Foti e lanndeede. Kono yimɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, enen ngal musidal. Naa noon enen tun, kono enen kadi. Jawdi ndin, yo ndi heɓu tun. Ko ɗum ɓuri ɗuuɗude. Tefooɓe ɓen ko seeɗaaɓe ni. Yo Allah waɗu en e ɓen tefooɓe ɗen. Ɗum ɗoo no haani on tigi lanndoo. He, baaba, ɗum no arde dey, a yahi ɗo wonaali hitaande, a addanii men ɗo otowal. A addanii men ɗo ɗum ɗo e ɗum ɗo. A waɗii ɗum ɗo e ɗum ɗo. A fuɗɗike a soodi teereeji ɗi, a fuɗɗike darnude. Ene ko honɗum wonɗaa e gollude, baaba? No haani ka on tigi lanndoo. No haani ka on tigi tefa. Ɓay ko e nduu reedu ɗoo kon, si tawii ko ko harmi. Nelaaɗo maaki, "Kullu lahmin nabata min suhtin fannaaru awlaa bih." Kala teewu ne'iraaɗo, alimantiraa ko harmi, haray ko yiite ngen hanti e muɗum. Ɗoo no fota e waɗaneede fondo moƴƴi, kono wallahul musta'an. Menen ga fayda ella on ko si on addaali. So on addaali non, ɓe inna on alaa barke. So on addi, haray ɗon mari barke. Wallahul musta'an. Enen non, docteur, wano ñande darnga, est-ce que mawɓe amen men tefetaake? Ñande darnga, est-ce que mawɓe ɓen tefetaake? Ɓay ɓe tefaali men, kono men ɗaɓɓide, hara ko tuuni mon men naɓan. Est-ce que mawɓe amen men lanndetaake? Waɗnooɓe, si tawii non no hiɓe ɓatti anndude, ɓe tefaali, ɗum kam ɓe lanndete. No haani kaw tigi tefa. Ndaare, Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, ñannde goo, o ari, ɓay ɓe ɓannanii mo ñaametee on, o tawi ko woni ton kon no ɓuri ko o itti kon. Maanaa dépense ko wallini kon, e ko o ɓannanaa kon. O naɓaa fii coggu teew alaano ton, o tawi hino teew ton. O wi'i, "Ko honno ɗum ɗoo heɓori?" Tawi o ƴetti, o maɗɗike huyre nden. E suka makko mo o rinɗini, won mo o wondi, o inni, "Hee, ɗum no heɓori? Ko goɗɗo mi waɗannoo ndureyaagal fewndo ko mi fewndo, ado mi naatugol Islaam." Hari o wi'i, hari o golla e golle yette soɓɓe. O waɗani mo ɗon ndureyaagal, o haaldi kanko e oya, o yoɓay mo. Oya salii mo yoɓude, waɗi mo bandiyaagal, kañum kadi. O wi'i ɓe, o wi'i, "Mi fotti non e on, mi, on tumaati." O inni, "Hee, e miɗa joganno ma goɗɗum." O ƴetti, o jonni mi ɗum, ko ɗum mi soodi o teewu, mi addi ɗo. Abubakar immi, nangi daande nden, ɗeɗɗi, yolli junngo ngon ka hunduko, looƴi, looƴi, tawi o ɓennoyi. O gerdi, o wi'i, "Huyre nden yalta, sinaa no wonki ki yalta. Kono ka korondo an ɗo, feƴƴataa ɗo untoyoo ka nder reedu an, sinaa huunde dagiinde." O gerdi ɗon, o looƴiti, o looƴi, o naadi junngo ngon ka hunduko, o looƴi haa o tutti huyre nden. O wi'i, Nelaaɗo maaki, kala teewu ne'iraaɗo ko harmi, ko yiite foddi e muɗum, faalaaka ndu ɓandu an ɗo tawa ko yiite foddi e mayru. Allah arsuku en e yondinaare e Allah e hattugol ka dagii ɗon. Wa billahi tawfiq. Assalamu aleykum. Maynan E yaafere mi yaltini ɓe ka ligne. Donc, aray ko mi udditani ɓe, ɓe numéro mum sakkitori ɗo ko 61 76. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu aleykum, docteur. Naam, docteur, mi jenti. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lan marɗo lanndal ko mi lanndotoo ɗon. Ah, bisimilla. Hey, ko yowondiri an e goɗɗo yeddotiron ni, an huɗoɗaa wi'a o wi'i huunde kaari, jooni non wonoya haa yewton, o innama o naa no woniri. Jooni non haray mi faala anndugol on huɗinooɗo ɗo wi'i o waɗi, jooni non kanko o wi'i o waɗaali, o wowlaali, si tawi hara kaffaara no fawi on tigiri. On jaaraama. Kala ka goɗɗo huɗi huunde, tawi ko arata, ko hewtaali, o huɗi feeñan, ɗum non o ronki waɗoyde, maa tawi naa no o sikkirnoo non, haray kaffaara no fawii mo. Ammaa mo huɗike huunde feƴƴunde, haray mo anndi naa non woniri, ko nden wi'etee al-yaminul ghamus. Annda ko fenaande, huɗoo e hoore fenaande nden, oo ɗoo no jogii kaffaara no fawii mo. Mo huɗori sikkugol, oo ɗoo huɗori ko sikkugol, oya waɗi, kanko e faamu makko on wonde oya waɗi. Feeñanoy mo wonde oya waɗaali, ko ɓuri sellugol kon e konguɗi karamokooɓe ɓen ko wonde hara no waɗɗi mo waɗugol kaffaara. Waɗɗi oo ɗoo waɗugol kaffaara, si wonii oo ɗaa tabintinnii wonde o waɗaano. Ɗo anndi kaffaara on ko rinɗingol yette soojo, si on tigi maraa ɗum, o ñammina miskinɓe 10, maa o holtina ɓe. Ɓurani mo woɗɗino tati, so ronki, rewee ka ɓanndu, o hoora balɗe 3. Haray non hoorugol ngol maa rinɗingol, haray ko honɗum ɓuri moƴƴugol si tawii hara ɓay few wano o rinɗingol dande nii alaa ka yi'eede no waɗeede, ka haray no waɗeede? Menen jogii yettosooɓe de, so on tigi so addi ɗo, men faamondiri, o rinɗinta, o rinɗinay. Anndi hoorugol ngol ko si ɗiɗa ronkike. Ko imma on, ɓay jooni rinɗingol alaa, awa jooni fow rinɗi. Jooni haray ko imma o ñammina miskinɓe 10, maa o holtina miskinɓe 10. Ɗen anndi holtingol ngol, on no ɓuri sattude e ñammingol ngol. Kono ɗum ɗon wonti no suɓinaa. So faalaa yo ñammin ɓe, so faalaa yo holtin ɓe. Ko ñammingol miskinɓe 10 ɗon, naa ko metti fii. Ko si o ronkii ɗum ɗon few, inne non yo hooru balɗe 3. Jooni non, yaafeede, ñammingol non ɓe yimɓe 10 ɗon, haray ko honno non on tigi gerdata fii ñammingol ɓe? Hara ko wano jelu on tigi ittata jonna ɓe, maa ka hara ko defugol? Si mo faalaa o defa, coƴƴa maa hiraande. So faalaa o yaha ka restaurant o yoɓana ɓe. So faalaa o ndaara pila ko jelu pila soodetee, o jonna on tigi coggu pila on. Ko ɓurani on tigi oɗon. Hara ko yonti hay si defi jooni noddi yimɓe 10 ɓe ñaami ɗum ɗon on haray yoni hannde kadi. Haray yoni. Haray yoni. Ah, ok. Si tawino hara ko mbuuɗi kadi ƴettata jonna kadi, haray ɗa waawi jonnugol kadi hara yimɓe 10 mbuuɗi kadi, haray ɗum ɗon kadi no waawi waɗa, no waawi dagaade ka, haray ɗum ɗon dagataako. Beru ko anniyiɗaa wo e ɓernde ma ƴetta jonna ɓe yimɓe 10 ɗon. Non, naa ko anniyiɗaa o de, ko coggu pila, coggu pilaaji 10 jonnata. Mo bee coggu pila, mo bee ko so tawata ɗum ɗo so yahi ka restaurant, waawi heɓude ɗum ɗo ko o ñaama. Jooni wano ko men ton hara ɗon, ɗon hara ko jelu wano on tigi wata jonnugol aaden gooto ni? Ah, ɗo, wano 7000, no woodi pilaaji goɗɗi 7000. Ah, ok. 7000 on tigi, hay si ko hette barijo ñaama yo haara. Si tawi mo yaajira, e waɗu 10 000, 10 000. Si tawi o yaajiraaka, waɗa 7000, 7000. Awa gasi, jooni jonnugol ɓe mbuuɗi maa defugol ngol fow ɗum ɗon haray no fota, si on tigi jonnii ɓe ɗum ɗon haray fow haray no fota, on tigi sortodii e muɗum ka? Ii, haray sortodii e muɗum. Ah, ok, ko on tigi waɗi ɗum ɗo wo haray no hawri. Eyi, kono ko ɓuri moƴƴude, on tigi waɗu ñaamugol ngol. Jooni on tigi hoyaade e restaurant, maa ɓe yeeyooɓe ni ñiiri, woɓɓe no toon ko 5000, ɓe yeeyata ko 7000, on tigi yoɓana ɗon yimɓe 10. Si tawi noon kadi a defu nodduɗaa ɓe ko maaɗa, ɓe yimɓe 10 ɗon, maa goɗɗo defana ma, ɓe ara, ina o noddana yimɓe 10 ɓe ñaama. Ɗum noon kadi haray ko ella? Ko ɗon ɓuri moƴƴude ɓuri. Defugol ngol? Eey, so a defii ɓay ɗon haray, ɗo gasa nga watta Maggi. Haray ɗon no moƴƴi haa ɗon. Ella alaa e mum. Ɗum ɗo wiyaaka ko yowondiri sonnaajo maa duhiiɗo ni, ko ɗon ɗon ko ñaamuɓe o, noddaaɓe o, haray no hawri kadi. Noddaaɓe on tun hara ko julɓe. Ah, ok, awa gasi. Awa, on njaaraama, albarka, bo yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Barakallahu fiik. Shukran. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo Alhaji Yaquba. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Adja. Naam, docteur no jenti on ɗo. Ah, docteur, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alay ko Alhaji Yaquba Gabon. Ahlan, ahlan, ahlan wa sahlan. Haala e mooɗon no hayfi? Eey, jam tun, alhamdulillah, wonda fof no e jam. Yettude Allah. Kono ɗon hisi toon ɓeynguureeji men fof toon no e jam? Jam tun, alhamdulillah, hara men weltanii ko men toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah weltan on ɓuri ko men weltanii on. Yo Allah ɓoynu on hakkunde amen, ɓeyda e cellal ngal, moƴƴina battane ɗen. Amin. Amin. En fof yo Allah waɗan onon kadi wona ɗum. Amina. Haray lan mari ɗo lande ɗiɗi si tawi non e o, na ɗum mi waɗa gootal. Hajjay. Ah, bisimilla. Hajjay gootal ɗo. Awa, ɗe juuta. Ok, landal arannal ngal, ko si tawi wano neɗɗo julnude e fanaa, o falja ka darnde ɗimmere, o immo. Ko honno e juulirde nden hara ko yaajunde wano marnde étage? Ko honno o humpitirta e jamaa on, o falji wota woɓɓe wonɓe ley ɓen maa dow jotto, si ka o jooɗi. Si tawi hino sella ka o feññina e misal aayeeje ɗen ka wano ka Faatiha ni, o wi'a, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Fii yo ɓe anndu o immike. Maa ɗum ko honno du'a ɗum anndinirde ɗum ɗon? Naa ɗum woɓɓe goo luutondira e makko? Ko lanndal aranal ngal non. Ah, jooni ko almaami, jooni ko juulirde non, kadi ko étage, ko kadi ka jannde ka suuɗetee. Ka suuɗetee, naam, ka fanaani. O immo, o hara o tayyaaki. Naam. Jooni non mo faalaa anndinde ɓe reenaa mo ɓen, awa o jooɗaaki de, kono ɓay immagol e iwgol ka sujuudu jottoo ko Allahu akbar. Immagol ɗon kadi daroyo fof ko Allahu akbar. Naam. Ɗon no sella, no sella ka o feññina aaya ma aayeeje ɗiɗi. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hay si naa fii ngol yejjitugol ɗon anndingol ɓaawo ɓen, himo feññinano wonde aaya ma aayeeje ɗiɗi e nder ko janngata kon. No sella ka o waɗira non fii yo ɓe anndu, ɓe immo, ɓe jokka mo. Asi, jooni ɗon haray ɗon ko ɗum woni waqtuuji ɗin fof on tigi, ka falji won o waawi waɗde ɗum ɗon, ka geeƴe, ka fanaa. E almuhimmu ka tawata yimɓe ɓen himo anndi woɓɓe goo no ton ɓe reenaa mo. Si tawi o waɗiraali non, ɓe anndata, ɓe jooto, ɓe habbo ɗon, ɓe tayyoo ɗon haa o waɗoya rukuu kadi. Mo waawi waɗude non. Ɓe luuti. Woni lanndal ɗimmal ngal ko ko yowondiri ka zakka, e Mi faala lannditaade wano goɗɗo hara no mari leydi, kono ko o soodirnoo ndi naa fii ko o yeeyita. O heɓa alhaali, o faale yeeyitude ndi. So o yeeyitii ko ɗon o fewndo ɗon on o ittata zakka on, nano mi faltaaki moƴƴa ka yewtuɗon fii mun ɗon. On jaaraama. Si tawii ko o soodata leydi ndin, naa fii ko o yeeyita fes, ko o darna. Yahoyno alhaali holli wonde mo hatonjini e fewjagol ndi leydi ɗon fii e haajuuji goo. So o yeeyitii leydi ndin, wonaa ɗon e ɗon ka o hendi mbuɗɗi ɗon ittata ndi zakka. Ko si ɗi wonii ɗon hitaande e juuɗe makko. Amma si tawii hara ko o yeeyi, soodirnoo leydi ndin ko njulayaagal, ko yo soodu haa tuma prix on satti wo, o yeeyita. So o yeeyitii, ka o yeeyiti ɗon, ko yo ittan zakka fii hitaande wootere feƴƴunde. Ɗum ɗo mazhab Imam Maliki on, kañum e Imam Ahmad, ko ni kamɓe ɓe yaari. Ko ɗum ɗo woni ko ɓuri sellude ko. Ɗo wiyetee attajir al-muhtakir. Attajiru al-muhtakir ko soodoowo piiji mara ɗi haa tuma prix majji toowi yeeyita. Ɗo hay si tawii leydi ndi hari woni duuɓi 10, si o yeeyitoyii ndi, ko beru hitaande wootere feƴƴunde, ko ɗum o ittanta zakka. Si ɗi woni ɗon kadi haa hitaande timmiti, o ittani zakka. Kono si tawii wonaa fii yeeyitugol o soodirnoo leydi ndin, ɗum ko mi inni kon haray, ko si o mbuɗɗi o jokki ɗum, o huutoraali ɗi haa timmi hitaande, o ittani ɗum zakka. Naam. Oh, haray albarka buy. On jaaraama buy. Hajja, on weltanaama, min weltano kadi équipe Laawol Kisal o fof. Yo Allah waɗu barke e radio on, waɗa barke e jamaa wonɓe hettaade ɓen e wonɓe waajaade ɓen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E ɓee maaketeeɓe ɗo, Mouhamadou Wuri Diallo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam, docteur. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ton. Ok, ko mi faalaa landaade, ko honno Nelaaɗo waɗirayno ɗum, urba, honno ko urba innetee? Ko honno urba waɗirtee? On, ko honno urba waɗirtee? A, urba? E urba no waɗi laawi buy no waɗiree. Imma, naam, ko wi'aa tun waɗano urba. Ko honno méthode no waɗira non, no mi yi'aali ka winndi e nokku. Kono jooni, urba on, ko masalan jooni, ɗon an taw urba ko waɗante, ko fii huunde nde kafaande. Yimɓe ɗiɗo, maa ɓuri yimɓe ɗiɗo no kafi huunde nden, nde waawataa ko feccaade. Gooto jaɓaali muññanaade oya. Ko ɗoo urba watte. Bon, ɗoo non, ko imma, e misal jooni, a jogii sonnaaɓe ɗiɗo. A faalaa yaade goɗɗo maɓɓe Makka. Ko beru gooto heɓuɗaa, ko naɓira, ko yaada e mum Makka. Jooni ko fuɗɗotoo taw ɓay yaagol Makka ngol senndataa ko ɗon, inne jooni o ƴettu feccere, o ɗa ƴetta feccere. Ko gooto peti waawi yaade, senndataa ko. Innaaɓe muññondiree. Si ɓe muññondiri, o en jooni jaajankaari o yaha, e ngal ɗo si Alla newno min kadi feere heɓoy ko yeeso ella alaa. Haray iskaal on iwi. Si mo ɓe inni min dow ko min, min dow ko min, min dow ko min. Haray waɗugol urɓagol no waɗi nooneeji buy. Ɗa waawi winndugol e kaydi, winnda, ƴetta kaydi hoy ɗiɗo hucca to, winnda e kun ɗo, allati tahujju ma'i. O hajji dowoyan on. Kuma hara winndaali kun. Ñobba koy haa gayna, adda koy liɓa hakkunde maɓɓe, inna ha, gokkun no winndi ton, hajji dowoyan on. Kala ƴettuɗo kun ɗon, hawriɗo kun ɗon, ko on ɗon yahata. Jooni non ndaare. Ma waɗa tun ciifun ni, kuma ronka kun waɗde ciifun. Almuhimmi ko ya waɗu goɗɗun goo maande, hara ɗum alaa nden maande, inna kala ƴettuɗo nden maande ɗon, ko on ɗon haray jeyi. Maa ɗum waɗa, si tawii ko ɓe tato nayo, waɗa kaydi hoy tato e maande, acca gootu, inna ƴettoyɗo kun waɗa ka maande kun woo, ko on ɗon gañi. Ɗon ko an anndi méthode no faaliraɗaa o. Almuhim, urɓa on, ko ya waɗu maande, maa inna ko ƴettuɗo maande nden woo, ko on ɗon gañi, maa ko mo ƴettaali maande nden woo, ko on ɗon gañi. On jaaraama, docteur, Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e joddi. E haray mi faala ɓeydude ɗon seeɗa kadi ko raɓɓiɗi lanndal goo, so tawi hara no ɓe newnanii lan. Ko honno woni ɲaawoore juulugol ɓaawo imaamu, ko tawata hara imaamu on kanko anniyee on o feɲɲinay mo? Anniyee on kanko ka hunduko o wowlata. Exemple, si mo juulude nii wakutu, wano alansara ni, kanko anniyee on na woni salaatul asri, o wowlay e jamaa wonɓe ɓaawo ɓe nana. Haray ko honno woni ɲaawoore juulugol ɓaawo imaamu ɗo? No sella juulugol ɓaawo makko, feɲɲingol anniyee on wowla ka ɗenngal ko bid'a. Kono naa bid'a bonnoowo julde. Nde wonnoo o immagol taho, o salligoo, o ara, o daroo, fewta qibla, ɗun ɗon ko anniyee julde nden non. Jooni non ko watta laffudu ɗon wowlugol ngol, ko ɗun ɓe inni at-talaffudu bin niyyati bid'atun. Wowlugol anniyee on wowla ka ɗenngal ɗun ko bid'a. Parce que an-niyya mahalluha al-qalb. Anniyee place mun on ko ka ɓernde, ko ɓernde, ko golle ɓernde non. Ko fellutugol, ko fiɓugol, ko décision. Kono fii on tigi wowli, ɗun bonataa julde nden. Ko sella on tigi juula ɓaawo makko. Si on tigi non heɓii goɗɗo goo mo juula ɓaawo mun, mo feɲɲinta e wowlata anniyee on, haray ko ɗun ɓuri moƴƴude. Daa'iman ka dewal Alla, ko ko ɓuri moƴƴude kon, si a heɓii ko ɓuri moƴƴude kon, ko ɗun watte. Ko si a ronkii ko ɓuri moƴƴude kon, si ƴettaa ko ƴettuɗaa on. Wi'ata kon, si alaa no waɗe, jaɓete haa heɓee no waɗee. Kono si naa ɗun, on tigi yataharra al afdala. On tigi yo ndaaru ko ɓuri moƴƴude kon. Si o ronkoyii non tawi feere alaa, awa gasii ɓay feere alaa, yo on tigi ƴettu ɗun ɗoo, hara Alla no anndani mo ko woni e juulude ɓaawo oo ɗoo, ko ɓay tun ɓuri makko alaa. Naam. On jaaraama, docteur. Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Hara yumma amen Hajja Ñippa kadi weltanaama moƴƴa. Allah yoɓu min kamɓe kadi ko ɓuri moƴƴude e njoddi. On jaaraama. Amiin. Assalamu aleykum. Aleykum salaam. E naam, ɓe numéro mum sakkitori ɗo, 69 16. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. E, accaki, lan mari ɗo lanndal fii mo ƴettani Allah ahadi o inna, mi ƴettani Allah ahadi, mi watta huunde kaari. O inna, o hara non o innaali, inchallahu. Wona ɗon non haa neeɓoya, wano balɗe feƴƴa, o anndita o innaano, inchallahu, o inna, inchallahu. Kono o yiltitoo kadi o inna, mi ƴettii ndii ɗoo ahadi, mi waaway ndi waɗde, si mi wattaali, inchallahu. Yaha non haa bonitiroya mo, ko haray ɗum on no waɗɗii mo kaffaara. Haray kaffaara no waɗɗii mo, si tawii on tigi o inni mi ƴettanii Allah ahadi. Maanaa, konti, nazr, anndi hakkunde nazr e yamin no ɓattondiri. Hakkunde woondoore e fodoore no ɓattondiri, ha. Fodoore, si on tigi fodii, o ƴettani Allah ahadi, o inni, "Mi waɗay ɗum ɗoo." O waɗaali. Haray ko o lontinirta ɗum ɗon ko waɗgol kaffaara. No waawi mo woondii waɗay, o ronkii waɗde. Ko waɗi hakkunde fodoore nden e woondoore nden fof ko tentinangol Allah wonde ɗum ɗoo mi waɗay, maa ɗum ɗoo mi wattaa. Si ronkike, haray ko ɗum. Ngal maaki kaffaaratu nadri, kaffaaratu yamin. Ani kaffaara nden fodoore ɗon, waya kaffaara woondoore. Si ta, inchallahu, on no nafa. Kono ko si acciraali. Ibn Abbas no jogii konngol wonde ko acciri ko muuti woo no nafa. Kono ko selli kon si tawi woɗɗondirii haa on, inchallahu, ɗon nafataa few. Si tawi on tigi taƴindirii hakkunde wowlugol ngol e inchallahu, on tawi ko nganto. Wano jooni, o inna, "Wallahi, wallahi, bimbi mi yahay Madina." Tun, goɗɗum fuu to mo jooni yana, o wona e hoccugol ɗum tun, o ɓanto o inna, "Inchallah." Maa o ɗeɗɗo, o wi, "Adde, adde, adde ndiyan, ƴetta ndiyan nan," o yara, ɗum o gayna tun, o wiya, "Inchallah." Ɗum ɗon bonnataa. Kono on tigi jooɗo haa ne wiya, anndita non, wi'ano inchallah ne, "Inchallah." On inchallah ɗon o nafataa e huunde. Haray on tigi waɗu kaffaara on. Oh, on jaaraama buy. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Hajja en heddorii miniti fayda 8 jooni nani. Ah, gasi, docteur, inchallah. Eyi, jooni ɗo nodditanɓe ɗa lan luttiri ɗo nele ɗiɗi. E, mi adda ɗen ɗon taho. Haray, e honno e juma feƴƴuɗo woɓɓe lanndino ɗo, ɓe inni wondema haray tawi goɗɗo no faalaa yaade Makka, hara himo o heɓi mbuuɗi ɗin fof, kono luttani mo na 5 millions, wo mo waawi ñawlaade ɗin ɗon. E, o yaha, o fii no yaara Makka, so emo waawi ɗi ñawlaade. Ino sella ñawlagol, hay si ko ɗi fof, hay si ko 43 millions on fof, si mo tanƴini o heɓay ka o yoɓoya. No sella ka on tigi ñawlo o yaha. Ko woni haray waɗɗaaki mo. Fannin on tigi timminaali farlaaki. Kono non, si on tigi o ñawlike o yahi, haray hajju makko ngun no timmi. Inchallah o heɓay baraaji ɗin. No dagi, ka dagagol no dagi. Waɗɗaaki mo non. Naam, ɓee ɗoo kadi ko sonnaaɓe goo ɓe maaki wondema wo ko honɗum woni ñaawoore e moodibbo hara. Moodi maɓɓe wo kamɓe haray yehii Makka, naɓii biro mum e ben mum e kotoo mum, e hitaande ɓe kadi ɓe yahay umura wo kono ɓe jaɓaali naɓude ɓe kamɓe sonnaaɓe, kanko sonnaajo on wo moodi makko naɓaali mo Makka. E wo jooni ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗon? Kan kadi ɓay haray ko moodi makko kamɓe ka haray ka hara kanko hajju waɗɗaaki mo ɓay o alaa mbuuɗi ɗin, ko moodi makko jogi jeyi mbuuɗi ɗin, kono ɓay ɓe naɓude famiiji ɗin fof. Waɗɗaaki moodi makko de, waɗɗaaki aada naɓugol ɓeyngu mum. No moƴƴi, kono waɗɗaaki. Yani wonaa wi'ude ko haqqe, ɗoo ko yo jeeju. Anndi ko tawata naa haqqe, ko haqqe on tigi ñaalata, inna ko bee. Ani haqqe on ɓe inni al haqqu, ar rizqu ya'ti afwan, wal haqqu yu'khazu akhzan. O arsike aranay tun, hoore mo hay si a ɗaani arsike on aray tun. Amma haqqe, ko an wippitata, gerto, a, ɗum ɗo o ko min jeyi, ɗum ɗo ko haqqe am. Ɗo wi'ugol yo moodi maɓɓe naɓu ɓe hajju fii naɓi yumma mum e ben mum e koto mum e oɗa e oɗa. Wonaa farilla. Aslan, o naɓugol ɓen ɗon fow naa farilla. Ɓay non naa farilla, o naɓugol ɓen ɗon, o naɓugol ɓeyngu makko naa farilla, ko naafiilo, naafiilo ko on tigi laami hoore mum. Larmaaki almutanaffilu amiru nafsihi. Wonɗo naafilde, kanko laami hoore makko, kanko o wattan no wi'a o waynaa ɗum ɗon. Ko ɓe jeeju. Ɓe yahi no woodi sonnaajo no waawi multude moodi muɗum haa waɗina mo hay so anniya non. Kono non si ɓe ƴetti wonde jooni haray ko farilla, awa si ɓe waɗaali ɗum, kañum kadi holla action ji kaanuɗi. Holla seytaane, holla ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum ɗon haray ko ella. Kono si ɓe multii ɓe ɗon, ɓe mawlii, ɓe wowlii, ɓe jeejii, ɓe ɓattike, ɓe waɗirii ni, ɓe wattirii ni. Ƴette soojo on o wi'ay ɗon jooni, "Hee, hajja, ko arɗo ko Salla jaɓi ko ene yarata nani." Ngaray ko ɓe waɗu doy, ɓe ñeeñina, e ɗuman. Way farlaaki ɓe kam, ɓe farlaaki ɓe few. Ko Allah wi'i, "Liman istata'a ilayhi sabila." Lam tastati ilayhi sabila. Naam. E, naam. Haray lawnditande ɓe ɗo. E, haray ɓe numéro mum sakkitori ko 71 59. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama, Hajja Ñiiɓi. On jaaraama buy. E, mi ɗon docteur en. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude, ya Rahman. Amin. E, Mouhamadou Mokhtar Minete. E, mi faalaa lannda ustaas en. Si yimɓe, ko ɗum ko juulugol. Si on tigi arii ni tawi hara imam on fuɗɗike juulugol, safara non timmi. On tigi tawa non yimɓe ɗiɗo maa tato hino ko nano telen to. Hara wonaa ko ɓaawo imam direct ɓe woni. Maa no waɗi groupe ɗiɗi haa tati. Est-ce que on tigi ko tawtuɓe dariiɓe ko ɓe fodaa daraade ɗon, kaa ko on tigi woni ko ɓaawo imaamu no Nulaaɗo ekkitiri non sahaaba ɓen? Parce que ko mi anndi kon, no gasa non hara mi falde woni, ko e ɓaawo imaamu on safo fuɗɗoto. Hara wonaa innugol yo yahu ko nano, maa ɗum ko ñaamo ko woɗɗitoo, telen ko maadi. Buy no woodi ko si waɗde deuxième rang maa troisième rang, ɓe tawi goɗɗo no darii, e ko sera to, ɓe daroo takko makko. Awa si a arii, hara wonde vraiment, e nde mi discute ne imam amen on, o inni lan, wo kanko ko ɓuri moƴƴude ko mi tawtu ɓee ɗaa. Min ndaa, mi hoolaaki ɗum fota. Est-ce que hara on tigi lunndaaki Nulaaɗo, sallallahu alaihi wasallam? Si on tigi respecti, ɓay ɓee ɗaa anndaa ko no ranji ɗin formirtee non. Premier rang, si waɗaama, deuxième rang, ko ɓaawo imam on, mi sikki on tigi daroto, hara wonaa sera. Si tawi mi faljii, mi faala, mi faljita. Yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude. On jaaraama. Yo Allah yoɓ ɓe fof ko ɓuri moƴƴude. Aray, ko no wi'irɗaa non, sincugol saffuwol ngol, sincugol saffuwol ngol ko foti wona ɓaawo almaami on ɗon. E ko ɓuri moƴƴude ko juulirgol ka ɲaamo saffuuji ɗin. Ɓay Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam no maaki, Allah e malaa'ikaaɓe no juula e saffuuji arani ɗin, no juula e tele ɲaamo saffuuji ɗin. Jooni non, si tawii on tigi no tanƴinii woɓɓe aray ɗon, ɓe tokka ɗon haa ɓe hewtoya ɓeya, wontirɓe sera to ɓen, yo sincu saffuwol ngol ka ɓaawo almaami, kanko yo daro ɗon. Si tawii mo anndi goɗɗo arataa hannde kadi ɗon, yo yahu tawtoya ɓeya to, taw o taƴu saffuwol ngol, ɓay Allah no maaki, "Man qata'a saffan qata'ahu Allah." Mo taƴi saffuwol, Allah taƴay mo. Si tawii o darike ɗon, o accii nden jolɗe ɗon, nden yolnde ɗon haray o jeyaama e taƴuɗo saffuwol ngol. Fii kala ɓeyɗa waɗi ella sincugol ton, kono kanko haray ella makko on, o taƴugol saffuwol ngol, kono non ɓuri mawnude. Yo yahu haray o bakoo ɓe to. Kono si mo anndi taw yimɓe no arde, no arde, no arde, mo waawi sincugol, wona ka ɓaawo almaami ɗon, si ɓe arii, ɓe udda yolnde nden. Wa billahi tawfiq. Albarka, albarka, faami. Inchallah, albarka. Docteur, leero yoni ne. Si mi tiyeni ɗo. Allo, docteur. Naam. Min mi leeron ɗo, maa ko ɗon ko yoni awa. Ah, jooni adde ɗo lanndal gootal, min kadi min waɗa ga lanndal gootal, du'ondiren non. Ok, o sali jaɓe. Kono ɓe ɗo. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, Abdullahi Diallo. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jaaraama to. Jaaraama. Alaa toon, jokkere no jenti on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, docteur en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Min lammarɗo lanndal ko yowondiri e ko julde. Ɗum ko, enno ko fii habbirgol ngol. Sooti fuɗɗi juulugol ngol, towna juuɗe ŋaa ko falawe noppi maa ɗum ko ɗum ko falawe ɗo, ko falawe juuɗe. Ko darnde aranere. Darnde ɗiɗaɓere nden haa ko lannitorta ɗon. Mi yi'ay woɓɓe goo no towna kadi si immoyke, si gayni waɗugol ruku on, immoyke dartagol, mi yi'ay woɓɓe goo no towna, mi yi'ay woɓɓe goo no townataa. Ɗum ɗon ɗiɗi, ko honɗum ɓuri sellude? A jaaraama, haray ka juuɗe ɗen townetee ɗon, ko tawa hadisaaji selluɗi ken ken no e muuɗum ko nokkeeli nayi. Si wonti no habbirde naatugol ka julde habbiraango harminirgo ngon, o townay imma no wi'a haa ka noppi, maa haa ka balaaje ɗo, maa haa ka fewndo e ɓernde ɗo, haa ka toon ɗo, o towna, o wi'a Allahu Akbar. So fokkiti yahugol ka rukuu, ɗon kadi o towna haa ɗon, o wi'a Allahu Akbar, o yaha ka rukuu. So o wi'i sami Allahu liman hamida, o ɓanti ka rukuu ɗon kadi o towna juuɗe haa ka noppi maa ka balaaje, o habbira. Woni tati. So tayike, si ko julde tayanteende laabi ɗiɗi, so tayike tawi arno himo immanaade darnde tammere nden, ɗon kadi si mo immaade o towna juuɗe non ko hadisu Abdullah ibn Umar, fillaaɗo selluɗo, o towna juuɗe non kadi so wi'i Allahu Akbar. Ɗiɗo nokkeeli nayi, karamoko ɓen fotti hadisaaji arɗi e mun ɗin hiɗi selli. Ko yeddondira ko immagol ka sujuudu jotto hakkunde sujuudu en ɗiɗi, on tigi habbiray ɗon, o towna ɗon juuɗe ka o townata. Maa si mo immanaade ɗimmere, maa si mo immanaade nayaɓere. No faami, haray ɗa ko townugol ngol ɓuri moƴƴude. Ko ɗum Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wanno. Imaamul Bukhari no jogii, walli fii deftere, o wi'i nde raf'ul yadayni, ko non nde wi'etee, raf'ul yadayni. Townugol juuɗe ɗiɗi nde no habbira ka julde. Himo addi hadiisaaji denndaangal ko ari kon fii townugol juuɗe e kabbiraari ɗii ɗoo wi'aaɗi. Himo jantii ɗum moƴƴi, no jantii ko yoni sahaabaaɓe yonayɓe 80 e waɗaynooɓe ɗum. Yo Allah hawru en sawa. Awa, on jaaraama. Ɗum non haray si ko subaka on non ɓaaray ɗon ko darnde on no ko tayya gooto woni ton. Haray ɗon non ko laabi tati tun townetee ka? Non, ɗan ko laabi tati tun, ko ka habbiraango harminirgo, e ka yaagol ka ruku, e ɓantagol e ruku on. Awa, on jaaraama. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Ara. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum Hajjara, assalamu aleykum. O yaafoto lanndal no iwrunoo Portugal ton, faalnooɓe on henndaade ton, de ɓe ronki anndude no koddon no warretee non. Naam. Hara jooni o yaafoto lanndoɗen ngal ɗoo o henndo, ka WhatsApp an o addunoo ngal. Ah, ok, ko ɗon naɓanɗon Mamadou Aliou? Non, non, min mi naɓaali ton hannde, ko Ok, jooni awa ɓe, docteur on, on ɗumannoto ɗon docteur en jaabo ɗo. Awa, bisimilla, haray ko sago. Donc, ko sonnaajo ɗo ɗe lanndinoo wo, ko est-ce que no dagoo ka famille baaben jiwo okkitira jiwo on, ɓay baaben jiwo on sali okkitirde mo nokkeeli ndan. Ko toraama ga, tawi baaben makko no fokkiti ton de no faalaa naɓorde mo, no ɗaɓɓande mo visa, ɓe okkitiraali. Ɓay o yahii ton kadi, o ne'aama ka yaaya makko, kanko jiwo on, o wondi e yaaya makko, suka anndindirɗo e yaaya makko, yaaya makko woni sabu yo on ɗon ƴamu mo jomba, kono baaben makko jaɓaali haa jooni. Jooni non, est-ce que famille on fof no woni d'accord, so tawii hiɓe, l'islam no newnani ɓe kamɓe, ɓe okkitira mo, baaben makko no woodaa ɗon, ɓay kamɓe ɓe sali. Est-ce que on? Aray oo ɗoo jiwo mo tawata woɓɓe ƴamii mo, mawɓe makko ɓe jaɓaano mo okkitirde gaa. O yahii ton kadi, kaa ko ton tun, ko ton gaa o ƴamano, ɓe okkitiraali mo. Taban okkitirgol jiwo, si baaba makko no ɗon, ko baaba makko jogii e doole ɗen, ko baaba makko jonnaa. Kanko haani okkitirde, ko baabiraawo on haani okkitirde. Si baaba no ɗon, fii bappa wowlataake, fii baaba mawɗo wowlataake, fii soro wowlataake, haray ko baaba on ɓuri handude e okkitirde ɓiɗɗo mun on. Amma non si tawii ko wano jiidiraawo tawa o jiidike, o heɓii ɓiɓɓe worɓe hellifaaɓe, moodi makko maayi, maa moodi makko accitii mo, goɗɗo goo arii ƴamugol mo, ko hombo handi mo e okkitirde? Ko ɓiɗɗo makko gorko on, kaa ko ben makko? Ko ɗoo yeddondiraa, Maalikankoɓe ɓen wi'i ko ɓiɗɗo makko on, kono jumhuur en wi'i ko baa makko kadi fahin. Kono si tawii jooni ko kun jiwun ɗoo taw, mo tawata jibinaali, ko baa makko haani mo okkitirde. Jooni non baabiraawo, si salike okkitirde ɓiɗɗo muuɗum, ndaarete. Ene, ko honɗum haɗi jaɓa okkitirde o jiwo maa? O suka ɗoo, ndaare si tawii suka on e jiwo on no nanondiri, no feppi, no fota ka diina e ka dambe, ɓay ko ɗii ɗoo ndaarete. Si tawii no nanondiri, e baabiraawo on, ko yo o jeeje. Si o jaɓaali on ɗon, goɗɗo goo arii o salike, goɗɗo goo arii o salike, o haray ko ɗum ko wi'etee al adlu, yani o laagii mo, o kaggii mo. Si o kaggii mo, tawi o faalaaka yo okkitire few, tawi arɓe ɓen kadi le ko haanuɓe okkeede. Lislaam newni, ella wo alaa ton telen ka lislaam ko haɗata, maa ka asko ko haɗata, ɗo haray e laamu ngun no waawi mo okkitirde, maa ɗum musidal ɓurɓe ɓattaade kadi e baabiraawo on, ɓen no waawi mo okkitirde. Kono non ko yo taw hara ndaaraama, honɗum o baabiraawo saliri okkitirde o jiwo muuɗum? Ɓay no waawi hara ella no nder ton. Si tawii ella no nder ton, o wi'i, "Haa, min ko haɗi mi okkitira o jiwo an ɗoo, ɓay naa o wonay ɗoo haa o daganoo mi. Kono mi ɓe ko mi okkitiray mo. Kono oo ɗoo arɗo ƴamugol ɗoo, miɗo yi'i ella on ɗum ɗoo e ɗum ɗoo e ɗum ɗoo." Haray himo jogii haqqee. Ko ɗum waɗi mo jogii haqqee suɓanagol ɓiɗɗo makko on. Ɓay so okkitiri mo ka okkitiri mo woo kadi, si tawii fewoyaali ton jiwo on, ko ka hombo dogata wata? Ko ka baabiraawo on o arata. Ko ɗum waɗi baabiraawo on no jogii haqqee ndaarugol ko hombo okkata. Kono non no. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe. Haray docteur en yaltii ka ligne gaa. Wanaare koye gere waylitagol kadi ɓe woni. Haray men tori kadi yaafuyee, parce que yimɓe buy no ka ligne ɗoo, haray ɓen ɗon waawaaka ƴetteede. Haray ɗo men tori ɓen ɗon kadi yo ɓe habbu haa yontere hannde, inchallah, si jooni yontere hannde jaɓi. Haray ɓen ɗon kadi waawi men dasdi no gasa docteur naattoya jooni fii gayntagol lanndal ngal, ɓay hari ko ka waynagol ɓe woni. Naam, ɗo e docteur en naatude haray no anndintirten non souvent haray ka e kono haray on wejjitaali kadi yahugol visita Facebook on, e ɗuma e YouTube on kadi, haray no anndirɗon non kala ko feƴƴi ɗo kadi haray hino ka e YouTube ton e bayanaaji kadi buy wonduɗi e nafooreeji, haray hino ton, haray ko saɗi mon ko tooli kadi ka Laawol Kisal fii sonnaaɓe hisuɓe e kadi ɓe hisuɓe fow muuɗum. Min torike Allah subhanahu wa taala on, yo Allah hisen, hisnana en leydi men ndin. Yo Allah subhanahu wa taala on dandu en gere ka meɗen. Yo Allah ɓuttina en ka meɗen. Min torike Allah subhanahu wa taala on, yo Allah lanɗo on addan en kala ɓuttinanoowo en ka meɗen kadi. Amiina ya Rabbi. Haray ɗen habbitaade docteur en ɗo seeɗa, so tawi hara ɓe naati, awa sinaa ɗum haray en hatta e ɗo, inchallahu, hannde, so Allah jaɓi. Haray ɗen habbitaade ɓe seeɗa. Naa musidɓe julɓe tedduɓe, mi tumaara e docteur en naata e ɗo e jooni, ɓay haray ko ka waynagol ɓe woni, haray en hatta e ɗo, inchallahu. Haray on fow mooɗon on jaaraama, on weltanaama, haray no mi inniri non, haray yimɓe buy no ka ligne ɗo, faalanooɓe lanndaade. Kono haray, inchallahu, haray yontere hannde kadi ɗe wondi e seehuɓe men ga kadi, haray ɗen waawi habbaade haa yontere hannde kadi, inchallahu, si jooni yontere hannde jaɓi. Haray on fow mooɗon on weltanaama, on du'anaama, en torike Allah subhanahu wa taala on, yo Allah okku en battane moƴƴo, hawtindira en fow ka jannatul firdawsil a'la. Yo Allah waɗu barke meɗen fow, hisina en, hisina ɓeynguure men nden, en fow meɗen denndaangal, e kala julɗo ko woniri. Amiina ya Rabbi, haray on fow ɗon weltana musidɓe julɓe tedduɓe. Haray en yontere hannde kadi, si jooni yontere hannde jaɓi, haray min non, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo Allah subhanahu wa taala on okku en waalugol e jam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.